Төгүрүк алаастардаах, кылбарыйар кылдалардаах, байанайдаах тыалардаах, киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах Сахам сирэ барахсан. Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, учууталлар уонна үөрэнээччилэр! Бүгүн биһиги оскуолабытыгар дьоро күн үүннэ. Оскуолабыт киэн туттар киһитэ, Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Дети Саха Азия фонд стипендиата Анна Кирсановна Романова өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин биир түмүгэ буолбут Айылҕа абылаҥар уһуйан диэн кинигэтин презентациятыгар муһуннубут. Убаастабыллаах Анна Кирсановна баһаалыста ытыс тыаһынан доҕуһуолатын сыана тахсаргар ыҥырабыт. Бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ биһиги үөрүүбүтүн үллэстэ, кыттыыны ыла кэллилэр. Айылҕа харыстабылын министерствотыттан Альбина Яковлевна Сосина, информационнай сулууспа кылаабынай специалиһа. Баһаалыста, Альбина Яковлевна. Учууталлар квалификацияларын үрдэтэр институттан Тамара Николаевна Прокопьева, үөрэх чааһын сэбиэдиссэйэ. Светлана Михайловна Козлова, методист. Ааттаммыт ыалдьыттары баһаалыста сыанаҕа тахсаргытыгар ыҥырабыт. Иннокентий Семенович Сивцев, тыа хаһаайыстыбатын академиятын ректора. Улуустааҕы үөрэх. үөрэҕирии управлениетыттан ыалдьыттыы кэлэн олорор управление сэбиэдиссэйэ Надежда Гаврильевна Дьячковская. Видеокиин директора, оҕо эколого-техническэй киинин салайааччыта, Эхо экологическай ыллык тэрийээччитэ уонна салайааччыта Николай Петрович Колпашников, паста. Михаил Сидорович Попов, улуустааҕы айылҕа харыстабылын комитетын председателэ. Матрена Васильевна Петрова, улуустааҕы ветераннар сэбиэттэрин председателэ. Бүгүҥҥү үтүө күн буруйдааҕын Анна Кисановна үлэтин-хамнаһын туһунан кылгастык билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Эдэр көлүөнэни иитэр, үөрэтэр, кэрэҕэ, сырдыкка ыҥырар, айылҕа абылаҥар уһуйар ыра санаалаах үрдүк үөрэҕи бүтэрэн эдэр кэргэннии дьон Анна Кисановна, Софрон Семенович 1961 сыллаахха Хатырык орто оскуолатыгар үлэлии-хамныы, айа-тута кэлбиттэрэ. Ол кимтэн ыла номнуо 35 сыл ааһа оҕуста. Хатырык дьонун-сэргэтин сөбүлээн, кини этиэхтэн эриэккэс кэрэ айылҕатыгар ылларан, ханна да аралдьыйбакка, ыраата да барбакка, күн бүгүҥҥэ диэри оҕо-уруу, эдэр кырдьаҕас дьон ортотугар талан ылбыт идэлэрин өрө тутан үлэҕэ дьоллорун буллулар. Учуутал үлэтэ уустугун, элбэҕи эрэйэрин бары да билэн эрдэхпит. Бааллара биллэн турар ыарахаттар, баҕа санаа, дьоҕур, күүстээх үлэ кыайбатаҕа диэн суох. Оскуолабыт бары улууска, бары улууска, республикаҕа ыытыллар мероприятиеларга актыыбынайдык кыттар, бириистээх миэстэлэргэ тиксэр. Биология олимпиадаларыгар, слеттарга үөрэнээччилэрбит өрүү кыайан-хотон үөрэн кэлээччилэр. Анна Кирсановна улууска биллэр баай ис хоһоонноох, тупсаҕай оҥоһуулаах биология кабинетын тэрийбитэ, кэлин экологическай центрга тиийэ улаатта. Республиканскай педагогическай ааҕыыларга Анна Кирсановна өрүү кыттар. Кини аҕыс дакылаата бочуот грамотатынан бэлиэтэммитэ. Үрдүк категориялаах учуутал Анна Кирсановна үлэтин опытын киэҥник пропагандалыыр, эдэр коллегаларыгар сүбэ-көмө буолар. Кэнники 5 сылга кини үлэтин кытта билсэ, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан делегациялара, этнограф, эколог американка Сьюзи Крейт, международнай конференциялар кыттыылаахтара сырыттылар уонна Анна Кирсановна үлэтин үрдүктүк биһирээтилэр. Кини ыстатыйалара улуус, республика хаһыаттарыгар, журналга бэчээттэннэ, радионан, телевизорга Анна Кирсановна интервьюлара таҕыстылар. Анна Кирсановна оскуолаҕа экологияны үөрэтии программатын автора, аан бастакы сахалыы тылынан экологическай азбуканы оҥордо. Бу үлэ бэчээккэ бэлэмнэнэ сылдьар. Бүгүн мин Анна Кирсановна элбэх өрүттээх киэҥ үлэтин сороҕун эрэ кэпсээтим. Бу өр сыллаах күүстээх үлэни учуоттаан, өйдөөн биһиги правительствобыт үрдүктүк сыаналаата. 1988 сыллаахха Анна Кирсановнаҕа Саха Республикатын үтүөлээх учуутала үрдүк аат иҥэриллибитэ. 1995 сыллаахха Дети Саха Азия фонд стипендиата буолар үрдүк чиэс туттарыллыбыта. Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын бочуотун кинигэтигэр үйэ-саас тухары кини аата киллэрилиннэ. Анна Кирсановна тапталлаах кэргэн, эрэллээх доҕор, үс оҕо күн күбэй ийэтэ, сиэннэр күүтүүлээх эйэҕэс эбэлэрэ. Күндү доҕоттор, билигин тылы биэрэрбин көҕүллээн Анна Кирсановна Романоваҕа. Кылгастык бу кинигэ суруллубутун историятыттан билиһиннэриэхпин сөп. Оттон бэйэм үлэм опытын куруук педагогическай ааҕыыларга кыттаммын, онон түмүктээн иһээччибин. Хастыы да сыллаах, түөртүү-биэстии сыллаах практическай хайысхалаах даҕаны, теоретическай даҕаны үлэлэрбитин, ону түмэммит педагогическай ааҕыыларга кыттар үгэстээхпин. Онтон бу кэнники Юбилейнай педагогическай ааҕыылар 94 сыллаахха буолбуттара. Ол онно буоллаҕына бу эн үлэн балачча элбээтэ диэн билигин ити министерство үөрэх министиэристибэтин методиһа Корякина Анна Осиповна этии киллэрбитэ. Бу үлэҕин педчитиэнньэн дакылаатын кэҥэтэҥҥин, урукку үлэлэргиттэн килэрэҥҥин арааһа брошюра да буолан тахсара сөп буолбут быһыылаах диэн. Ол гынан баран сүрдээҕин ыксаппыта, маны түргэнник килэрэ охсорум буоллар бэрт буолуо этэ диэн. Ол иһин буоллаҕына наһаа элбэҕи туохтаабаккабын эрэ оттон наһаа эппэккэ хайдах эрэ ыксалынан сурулунна дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына арыый оттон практическай туһалаах буолаарай дии санааммын аһаҕас уруоктар уонна мероприятиелар описаниеларын учууталларга көмөлөөх буоллун диэн кинилэри сатаатым. Уопсайынан биһиги итинник брошюралары холобура бэйэм түбэстэхпинэ туох даҕаны наһаа хамаҕатык атыылаһааччыбын. Биири эрэ буолбакка биэһи дуу, уону дуу ылааччыбын түбэстим эрэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу дьоннор эмиэ наадыйаллара буолуо дии санааммын Бэйэбит ыыппыт мероприятиеларбытын сороҕун да буоллар полностью описывайтаан килэрдим. Инньэ гынан бачча уһуннук 35 сыл устата үлэлээбит үлэбин саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри суруйдахха балачча халыҥ даҕаны кинигэ буолан тахсыан сөп этэ. Ол гынан баран ити бириэмэ хайда эрэ кылгас курдук буолан хаалбыта. Онон өссө кылгас наһаа кыратык буруйдум дии саныыбын бэйэм. Уонна оттон баҕар маассабай ааҕааччы илиитигэр түбэһэн хааллаҕына, сороҕор эмиэ интириэһиргиир дьон баар буолааччылар, аатын иҥин көрдөхтөрүнэ, ол олорго баҕар эмиэ хомойо сылдьыбатынар диэммин практическай туһалаах оҕус холобура бэйэбит нэһилиэнньэҕэ пропагандалыыр үлэлэрбититтэн оҕуруот аһынан эмтэнии ньымаларын аҕыйаҕы килэртээтим. Биһиги бэйэбит нэһилиэнньэбитигэр оннуга агитациялыы сатыыбыт. Гиппократ туоҕун этиитинэн салайтараммыт биһиги аһылык эм буолуохтаах, эмпит аһылык буолуохтаах диэнинэн салайтараммыт аһыыр аспытын эм курдук туттарга ону сүбэ-ама биэрэбит. Ол иһин буоллаҕына ити маассабай ааҕааччыга диэммит анааммыт эмиэ аҕыйах сүбэлэри биэрэммит килэртии сатаатым. Уопсайынан оттон бу кэнники национальнай оскуола концепцията киирбитинэн саха оҕотун сахалыы айылгылаах, сахалыы сиэргэ-туомҥа иитиэххэ наада диэн саамай сөптөөх хайысханы тутуһан үлэлээн эрэбит. Ол гынан баран ити сиэри-туому үөрэтиини биһиги өссө эрдэттэн саҕалаабыппыт. Ол иһин итиннэ эрдэ арыый да эрдэ ыытыллыбыт мероприятиелар эмиэ кииртэлээтилэр. Онтон дьэ 91 сыллаахтан ити концепция киириитинэн сибээстээн онно биһиги уже толору бэлэм этибит. Инньэ гынан туох даҕаны киэҥник хардыылаан диэххэ наада. Үлэ үлэбитин тэрийэн барбыппыт сразу. Онон итиннэ ити ыыта мероприятиеларбытыгар холобура Оскуолаҕа внекласснай үлэннэн ордук элбэхтик пропагандалыы сатыыбын. Оҕолору даҕаны уонна онно таарыччы төрөппүттэри даҕаны кытыннараммыт. Ол иһин итиннэ элбэхтик биһиги нэһилиэнньэни кытыннарабыт. Нэһилиэнньэ билигин бу экология суолтатын сөпкө өйдөөтө дии саныыбыт. Биһиги оттон аан бастаан үлэлиирбитигэр айылҕаны харыстааһын харыстыахха наада диэн оннук ирдэбил олох турбат этэ. Наоборот, биһиги Мичурин лозунунан айылҕа биэрэрин даҕаны биэрбэтин даҕаны ыга үктээн ылыахтаахпыт диэн лозунунан иитиллибит дьоммут. Ол гынан баран бэйэм айылҕа предметин үөрэтэрим быһыытынан айылҕа аһырыттахха эрэ бу предмет ордук оҕолорго тиийимтиэ өйдөнүмтүө буолсу диэммит олох эрдэттэн саҕалааммыт 61 сыллаахха үөрэххэ кэлиэхпиттэн үлэлии кэлиэхпиттэн ылата оҕолору элбэхтик айылҕа аһарытыннарар этим. Ол сылдьаммыт биһиги оттон айылҕабытын бэйэбит харахпытынан көрөммүт, кэлин сылларга улам бэлиэтии көрөр буолбуппут. Бу кырдьык даҕаны дьон даҕаны буруйунан, бэйэбит буруйбутунан айылҕабытын наһаа элбэхтик киттитэр, алдьатар эбиппит диэн. Ону да хара маҥнайгыттан киһи барыта бу билиҥҥи курдук бүттүүн турунан 60 сыллардаахтан айылҕаны харыстаабыппыт эбитэ буоллар, билигин баҕар итинник боппуруос туруох уоҕун да сөп этэ, онон арый даҕаны хойутааһын таҕыста, ол гынан баран оттон лучше поздно, чем никогда диэн билигин дьэ экология суолтата улаатан, биһиги ыытар үлэбит барыта улахан суолталаах уонна наадалаах буолан, билигин киһи барыта өйдүүр уонна өйүүр. Онон оттон этээччи эмиэ элбэх, онон мин кылгатан эттэхпинэ, бу кинигэ суруллуутугар уопсайынан даҕаны кинигэ суруллуута диэн бэйэм үлэм-хамнаһым түмүгэ, Уонна мин соҕотоҕун биллэн турар тугу даҕаны кыайбаппын. Мин үөрэтэр оҕолорум, мин Оҕолорум төрөппүттэрэ, бииргэ үлэлиир коллегаларым уонна үрдүкү салайааччыларым, оройуонум салайааччылара даҕаны саамай дьэ родной институтум, институт усовершенствования наһаа элбэхтик алтыһаммыт, үлэлээммит, кинилэр үтүөлэринэн өҥөлөрүнэн бу үлэм түмүктээх буолла диэммин бука барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Эҕэрдэ тыл барар оскуола үөрэх чааһыгар сэбиэдиссэйэ Яна Егоровна Корякинова. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, убаастабыллаах учууталлар, үөрэнээччилэр! Бу биһиги быйылгы үс юбилейдаах сылбытыгар биир кэрэ түгэнинэн бу киэһээбит буолар. Биһиги учууталбыт Анна Кирсановна 35 сыллаах сыралаах үлэтин түмүгэ кинигэ буолан тахсыбыт киэһэтин бэлиэтиибит. Уонна кинини бу күнүнэн бу түмүгүнэн кинигэ буолан үлэтин түмүгэ кинигэ буолан таххыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бары учууталлар, үөрэнээччилэр ааттарыттан. Хатырык орто оскуолата Максим Кирович Амосов аатын сүгэр. Кини бэйэтэ үтүө үгэстэрдээх, элбэх традициялаах, аатын ааттатар үөрэнээччилэрдээх, учууталлардаах. Оннук биир киһинэн бу Анна Кирсановна буолар. Кинини оттон бу киэһэнэн эҕэрдэлээн тураммыт, бу маннык учууталлар ааттарыттан уонна коллектив аатыттан маннык искусственнай да буоллар бэйэтэ эмиэ дьиктилээх, дьиибэлээх сибэккини бэлэхтиирбин көҥүллээн өйдөбүнньүк буола сылдьарыгар. Эн таптыахтааххын айылҕаны, ити эн аатахса суох өбүгэлэриҥ, эн таптыахтааххын айылҕаны, ити эн кэлэр удьуордарыҥ. Эһиги болҕомтоҕутугар үөрэнээччилэр күүстэринэн уус-уран композиция. Бүгүҥҥү Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт үүммүтүн туһугар өйдүүр тухары үчүгэйгэ туойдаҕым буоллун. Дьэ Аҕа силэх саҕалаах. Бу далай халлаан сарыала, сүрэҕи угуттуур күөх халлаан, бу уйгу ыаҕам чараҥа, үлүскэ нүөрүбүт бу дьолбут, барыта эбээт эн мин дойдум. Бу өргө үүнүүлээх алаастар, бу саҕа сыһыылар толооннор, бу көмүс үктэллээх хайалар, угуттаан таһымныыр үрэхтэр, барыта эн эбээт мин дойдум. Күөх хонууларбытын, сибэккилээх сыһыыларбытын, сүүрүктээх үрэхтэрбитин, мүөттээх көй салгыммытын, хаардаах хайаларбытын тулалыыр эйгэбит, таптыыр айылҕабыт диэн иһирэхтик, иэйиилээхтик ааттыыбыт. Бука бары бүөбэйдээн ииппитини истиҥник саныыбыт. Көрө-көрө үөрэр, иитэр-аһатар эйгэбит тыһыынчанан мөлүйүөнүнэн сыллар усталарыгар айылҕа халбаҥнаабат сокуоннарын дьайыыларыгар сөп түбэһэ дьүөрэлэһэн үөскээбитэ. Бу аата төрөөбүт айылҕабыт үгүс үйэлэр усталарыгар айбыт биир кэлим айымньыларынан буолар. Дириҥ дьуоҕа олбохтоох, устар луоҕа сыттыктаах, ньында муус тэллэхтээх, салыҥ амах саптыылаах, саһархай хомус суохтаах, будьурхай өлөҥ баттахтаах, күөх ньамах бытыктаах, күһүн хара дьүһүннээх, күөх далай иччитэ, күөх боллох оҕонньор уу иһигэр олорон дьону эмис балыгынан күндүлүүр. Уу төрөөбүт айылҕабыт бэлэхтээбит бэлэхтэриттэн саамай улаханнара буолар. Тыынар тыыннаах хамсыыр харамай үөскүүрүн уҕараабат кини буолар. Ол иһин ууну солбуйар тугу да булбаппыт, солбуйар да суох. Сарсыарда саһарҕа сандаара дьэргэйдэ, ыралар тоһуйуктары тыллан бардылар. Эһэкэ оһоокой, эһэкэ оһоокой. Тугун бэридэй кэрэтэй туналыйар ыйдаһаҥа ага кума истэбэр арылыйар сиридига ага кума истэбэр арылыйар сиридига Хараҥабыт халбарыйда, халлааныкпыт сырдата, таҥарабыт сарата, таатыйыкпыт саҥарда, ыйданыкпыт ыраата, ымыты чаҕыллата, күннэрикпит кэрэйдэ, Кэрэгэйбит көрүлэтэ, саккыраччы сардаҥалаах саҥалыыра күннэрбит, саахаларбыт сиригэр сандарҕахтан таҕыста, күнүс буолан күндэрэн, күнүнэн көстөр кэрэйэн, күндү маҕан күннэрбит, Кэрэ күннэр буоллулар, сырдыгынан сыдьаайан, сыппыттары туруорда, итининэн ирэрэн, эгэлгэни бэридэ, халлаан көҥүл күлэтигэр, көтөр кэгэй көтүтүгэр, сир саргы дьолугар, Саха норуот сайынын халлаан көҥүл күлэтигэр көтөр көкөй көтүтүгэр сир саргы дьолугар саха норуот сайынын саха норуот сайынын Биһиги Сахабыт сирэ ойуурунан баай. Ойуур Республика территориятыттан 139 миллион гектары ылар. Ойуур сиргэ киэргэлэрэ буолбатах, ойуур олох храма. Бу үтүө күннээх дойдуга дьоллоох уонна чэбдик ыраас олох туллар тутааҕа. Биир гектар ойуур 200 килограмм кислороду таһаарар, 280 килограмм углекислай гааһы иҥэрэр. Түүн тонна былыттар. Сааскы тыа барахсан күөҕүнэн сыыла тардыллара кэрэтин, сайын силигирээн ситэн биир иннинэн хараҕы сынньатара, дууһаны сылаанньытара бэрдин. Күһүҥҥү тыа эгэлгэ араас өҥүнэн сатаан аттарара дьиктитин, оттон кыһын сымнаҕас хаарынан үллүктэнэрэ эчикийэ уратытын. Ол эрээри ойуурга сыһыаммыт киһини үөрдүбэт, ойууру туһаныы олус хоромньулаахтык ыытыллар. Кэрдиллибит мас мутуга лабаата туһаныллыбакка быраҕыллар, онтон тутууга анаан кэрдиллибит мас түөртүн быраһыана таах хаалар. Биһиги республика республикабытыгар үйэ чиэппэрин устата 2 мөлүйүөн 456 тыһыынча гектар ойуур уокка былдьанна. Ол аата сайын аайы 100 квадратный метр ойуур күл көмөр буолла. Биһиги үс гыммыт биирэ дьон дьалаҕыттан тахсар. Кэрдиллибит мас оннугар мас олордутун туһунан этэ да барыллыбат. Аан дойду өйдөөхтөрө бэйэ кэннигиттэн маста олор диэн этиилэрин болҕомтоҕо уолдьаста. Биһиэхэ көтөр кынаттаах арааһа 260 саа тиийэр. Үксүлэрэ манна уйаланан төрүүллэр-ууһууллар. Кус отучча чөкчөҥө төрдөнтөн тахса. Туруйа алта көрүҥэ кылбас маҥан хоптолор, хахаарар куоҕастар, халыгырас хаастар алаас туундара үрдүнэн аалыҥнаһа көтөллөр. Тайҕаҕа тайах тайҕаҕа тайах талайа сиэлэр, туундараҕа таба үөрэ халҕаһалыы устар. Ол эрээри ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут кынаттаах поэма «Кыталык» саха дьоно таҥара оҥостор ытык көтөрө куба, үрдүккэ биһийэр дьикти кэрэ ырыалаах күөрэгэй сылын аайы аҕыйаан иһэллэрэ хомолтолоох. Күндүр, күндүр халлаан көҥүл Кыыла көлүччэбэр кэлэн түстэ, ыраас ууну ыспытыгар ырыа музалы кынаата. Бэртээхэйдээх бэйэкэтин бэркэ таптаан көрөн турдум, көлүччэбэр маннык күндү күтэн ааһар күнэ кэмчи. Үрдүк айыы үтүө кыыла, көтөрүгэ Үрдүк айыы үтүө кыыла, үрүҥ кубам үөһэ дайан, көтөрүгэр аргыый дабыдала таарыйда. Үрдүк айыы үтүө кыыла көлүччэбэр кэлэн түстэ, ыраас ынаспытыгар өрө музылык Саха тыллаах кута сүрэ кыраһыабай кыталы, аны дайар алаастарбар көрүөм суоҕа өрүүтүн, күн көстүүтүн санатар кыталыгын үҥкүүтүн. Кыталыгар үһүйүҥ, кыталыгар үһүмэҥ, күннэ биэриҥ, күөхтэ биэриҥ, күн сирин дьаһатымаҥ. Кырдал күөх хонуга кыстаҕардаан уҥуохтаах, кэрэ кыл кыталы кырымпалы ыллаата. Кэлиҥ бары диэбиттии кэрэ дьикти буолан, оһуохайга ыҥырда кэрэ кыл кыталы. Кыырай халлаан диэкиттэн кырыйа көтөн кэлэннэр, кырдал күөх хонуга кылбас гына түстүлэр. Кэккэлэһэ сиэттиһэн оһуохайдаан бардылар, уһун уруйдаан ыллаан-туойан бардылар. Билиҥҥи бириэмэҕэ киһи айылҕаны туһанар эрэ буолбатах. Кини айылҕалыын бииргэ силбэһэр уонна сомоҕолоһор. Айылҕа уонна төрөөбүт дойду быстыспат өйдөбүллээхтэр. Оттон төрөөбүт дойдубут, төрөппүт ийэбит кэриэтэ эйэҕэс, төрөппүт аҕабыт кэриэтэ ньыгыл укулаат, эрдээх санаа төрүөтэ, дьолбут, хомолтобут, үөрүүбүт, өрөгөйбүт. Ол курдук киһи барыта этэр бырааптаах. Оо, доҕоттоор, орто туруу дойдуга иэгэйэр икки тахтаахха иитиллибит ийэ буоруттан күндү сир күн анныгар көстүбэт эбит. Ол да иһин сахам сирэ барахсан санаабыттан арахпат эбит. Кини бүгүҥҥүтэ мин кыһалҕам эбит, кини кэскилэ мин дьылҕам эбит. Эн айылҕа киһитэҕин, эн айылҕа оҕотоҕуҥ, халлааҥҥа эн анал сулустааххын, тыаҕа эн маныыр мастааххын, хонууга эн олох оттооххун, сиргэ эн талба таастааххын. Куккан, куккун кинилэр туталлар, сүргүн кинилэр билэллэр, барылара эйигин араҥаччылыыллар. Аан дойду ача күөҕэ алдьамматын, Ача күөҕэ алдьамматын, Күн сирин күндэлэс ньуура күл көмөр буолбатын, Күн көмөр буолбатын, Охтон бараммат мас баар буоллун, Мас баар буоллун, Уолан бүппэт уу баар буоллун, Уу баар буоллун, Айгыр-силик айылҕабыт айгыраабатын. Айылҕабыт айгыраабатын. Кэрэ эйгэтэ кэхтибэтин. Кэрэ эйгэтэ кэхтибэтин. Бэйэтин санаатын үллэстэригэр, кинигэ тахсыытын туһунан кэпсииригэр, айылҕа абылаҥар уһуйан кинигэ рецензиэнэ Тамара Николаевна Прокопьеваттан көрдөһөбүт. Учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт аатыттан особенно элбэхтик бииргэ үлэлээбит кабинеттар, биология кабинета уонна химия кабинета, заведующая Светлана Михайловна Козлова, биология кабинетын мин вице-дээбитим. Алтыһаммыт биһи бииргэ Анна Кирсановнаны кытта уонтан тахса 16 сыл устата бииргэ үлэлээн күн бүгүнэ үлэлии сылдьабыт кэллибит. Бу үлэлиибит тухары Анна Кирсановна кини опытын, кини үлэтин республика бары улуустарыгар тарҕатан, кини эдэр учууталлары кини опытыгар үөрэтэн, элбэх курстарга, семинардарга сырытыннараммыт сылдьыбыппыт. Биһиги үлэбитин былаанныырбытыгар маҥнай республика оройуонун 35 оройуонун хас да зонаҕа араарааччыбыт. Ону ол зоналарга эрдэттэн былаан биэрэммит бу оройуоҥҥа холобура бу зонаҕа маннык темаҕа семинар биитэр курс ыытабыт диэн ааттыыбыт. Так уонна онно баран ыытааччыбыт. Ол кэмҥэ так Анна Кирсановна биһигини кытары тэҥҥэ бу семинардарга, курстарга үксүгэр республика үгүс оройуоннарыгар элбэхтик сылдьыспыта уонна бэйэтин опытынан эдэр учууталлары биология, химия учууталларын элбэхтик үөрэппитэ. Холобура кини Сунтаарга сылдьыбыта, Үөһээ Бүлүүгэ сылдьыбыта, Нерюнгрига сылдьыбыта. Ну, та маннык аахтахха кини сылдьыбыт оройуоннара элбэхтэр. Онон так учууталлар Бу кини биһи кэннибититтэн хаҥа тахсыбыта эдэр учууталлар диэн ааттааччы биология учууталлара, химия учууталлара бары Анна Кирсановнаттан элбэҕи ыланнар үөрэммиттэрэ уонна онтуларын бэйэлэрин үлэлэригэр элбэхтик туһаналлар, тутталлар. Так, ону республиканский семинар да, республиканский курс да буоллаҕына, кини биһиэхэ куруутун методист, куруутун лектор быһыытынан сылдьар уонна кини институтка общественнай хамнаһы методист быһыытынан ааҕыллар. Онон кини үлэтэ бу элбэхтик эрэйдэммит, элбэхтик үлэлээбит үлэтэ син сөптөөхтүк сыаналаммыта диэн биһиги ааттыыбыт. Кини аан маҥнай биология учууталлартан биирдэстэринэн учуутал-методист буолбута, ону иһибиэккэ билэҕит. Так уонна баран хойутаан да буоллар бу заслуженный учуутал буолбута, ону баран кини үлэтэ сыаналаммытыттан биһи наһаа ордук үөрбүппүт бу институт үлэһиттэрэ. Так, Анна Кирсановна 61 сыллаахха үөрэҕин бүтэриэҕиттэн бу биир сиргэ олорон 36 сыл устата Хатырык школатыгар үлэлээбитэ эмиэ элбэҕи этэр. Так, бу ханна да халбарыйбакка бэйэтин үлэтин манна саҕалаан баран, ол үлэтин түмүгэ хайдах буолбута бэйэтэ онно тута көрө сылдьар, манна бу үксэ бэйэтэ үөрэппит оҕолор олороллор буолуохтаахтар. Үөрэппит оҕолорун оҕолоро, ону билигин өссө иккис, үһүс поколениены үөрэтэ сылдьар буолуохтаах. Так, ол учууталга кини үөрэппит оҕолоро хайдах үлэһит буолбуттара, тугу үлэлииллэрэ, ханна үөрэммиттэрэ, Ол учуутал улахан туга үлэтин түмүгэ көстөр. Ону үгүс оҕолор холобура бу Хатырык оскуолатын бүтэрбиттэр биология профилдаах предметтээх үөрэхтэргэ киирэн үөрэнэллэрин биһиги сылын аайы билэбит. Так, медицинский институт буоллун, сельхозакадемия буоллун, так, онно барытыгар биология туттарыллар, биология, химия үөрэтиллэр уонна туттарыллар. Так, маннык предметтэри, холобура, ити вступительнай экзамеҥҥа биһиги эмиэ үлэлээччибит, ону билэбит. Хатырык школатыттан холобура кэлбит оҕолор биологияны да, химияны даҕаны улаханнык ыарырҕаппакка туттарааччылар уонна куонкуруһу ааһаннар киирэллэрин эмиэ биһи билэбит ону. Так, она Анна Кирсановна бу үлэтэ Кини уопута диэн олох элбэх, 35 сыл үлэлээбит, 36 сыл үлэлээбит киһи уопута. Ону бу уопутуттан, үлэтиттэн кини кыратык кэрчик эрэ ылан бу кинигэ таһааттарда диэн ааттыахха наада. Так, бу кинигэтигэр, конечно, наһаа үчүгэйдик киһи өйдүүрүн курдук доступнайдык суруллубут уонна киэҥ маасса кирдик били бэйэтэ эппитин курдук туттарыллыан, туһаныллыан сөптөөх. Так, итиннэ элбэх туһалаах сүбэлэр элбэхтэр. Ону ким баҕарар биология да учуутала буолбатах киһи көннөрү даҕаны дьиэ хаһаайката даҕаны көннөрү даҕаны үлэһиттэр даҕаны ааҕыахтарын уонна итинтэн элбэҕи бэйэлэрэ туһаныахтарын сөп. Так, онтон бу кини үлэтигэр, конечно, кыра ити бу кинигэ өссө холобура биһиги баҕарабыт кини өссө бэйэтин үлэтин опытын өссө түмүктээн өссө улахан соҕустук кинигэ суруйарын курдук. Так, уонна ол кинигэтэ өссө эмиэ итиннэ билигин таһаарбыт кинигэтинээр өссө киэҥ маасса араҥаҕа туһанылларыгар баҕарабыт. Так, уонна этиэххэ наада, Анна Кирсановна наһаа үлэһит киһи диэн, так, уонна санаабыт санаатын, туруорбут сыалын олох туруорар диэн, так, ситэр, ситэр диэн, уонна кини оннук даҕаны бэйэтин оҕолорун даҕаны, так, уонна үөрэтэр да оҕолорун, дьиэтин да оҕолорун даҕаны, бэйэтин төрөппүт оҕолорун даҕаны оннукка иитэр уонна ол түмүгэ бэйэҕиттэн билэҕит хайдах үчүгэй түмүктээҕин. Холобура, хас биирдии оҕотун характеристикалаан көрдөххө, имир түмүктэрэ баар, ону бэйэ миһигиннээн өссө ордук бэркэ билэҕит. Ол аата кини оҕолор маамалара уонна паапалара хайдах үлэҕэ сыһыаннаахтарыттан уонна кинилэр хайдах сыалы туруоруна үлэлииллэриттэн онтон тутулуктаах. Ол курдук үөрэппит оҕолоро, бу оскуола үөрэппит оҕолоро даҕаны бары оннук эмиэ сыалларын ситиһэн бары үлэһит үлэһит буола сылдьаллар. Үксүлэрэ тобу манна үөрэппит оҕолор олороллор диэн эппиттэрэ, ону билэбит. Так, уонна баҕарыахха Аана Кирсановна инникитин даҕаны өссө таһаарыылаахтык үлэлииригэр уонна бу институт аатыттан биология уонна химия кабинеттарын аатыттан өр сылларга биһи бииргэ үлэлээбиппит. Ол аатыттан кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Тыл барар айылҕа харыстабылын министерствотын главнай специалиһыгар Альбина Яковлевна Сосинаҕа. Убастабыллаах Анна Кирсановна, убастабыллаах Хатырык орто оскуолатын коллектива уонна бу дьоро киэһэҕэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар барыгытын биһиги айылҕа харыстабылын министерствотын аатыттан уонна биһи министрбит Василий Григорьевич Алексеев аатыттан итиитик истиҥник бу дьоро киэһэҕитинэн эҕэрдэлиибин. Бу күнү, бу киэһэни мин наһаа үөрүүлээх күн диэм этэ. Итини олох подчеркивайдаан ааттыам этэ. Тоҕо диэтэххэ, экологическай үөрэхтээһин уонна иитии проблемаларыгар билигин кинигэ да аҕыйах, литература да суох диэххэ сөп, учебник да суох, онно аналлаах программа да суох. Уонна экологическай үөрэхтээһин уонна иитии проблемалары билигин саамай сытыырхайан турар кэмэ. Аан бастаан 1982 сыллаахха Бразилия Рио-де-Жанейро диэн куоратыгар аан дойдутааҕы общественность улахан түмсүүтэ буолан турар. Ол түмсүү түмүгүнэн вот повестка на 21 диэн век диэн улахан аан дойдутааҕы программа ылыллан турар. Ол программаҕа биир санаа этиллэн турар. Хайдах даҕаны бу биһиги планетабыт айылҕатын үрдүк экологическай технологиянан дуу, үрдүк туох эрэ харчыннан игиннэн кыайан быыһыа суохпут диэн санаа кэлбитэ. Ол конференцияҕа Бу биһиги единственное киһи өйүн-санаатын, киһи дууһатын хайдах эрэ гынан экологияҕа сыһыаннаан, хайдах эрэ гынан кырдьык бу иитии үлэтин ыытыахха диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Ол иһин буолла биһи Россия биллиилээх учуонайдара, холобура академик Ягодин, Моисеев, биһи Саха сирин даҕаны учуонайдара ити толкуйга кэлэннэр Билигин правительственный уровеньҥа холобура Российскай Федерация киэнэ буоллун, биһи саха дэһирбит правительствота буоллун, син Элбэх оҕус нормативнай актар, холобура иһин докумуоннар таҕыстылар. Уонна правительство иһин өйөөн бу экологическай үөрэхтээһин уонна иитии курдук боппуруостар иһин хайда эрэ бэйэтин оннун булуох курдук буолла дии саныыбын. Биһиги президеммит Михаил Ефимович Николаев бу 96 сылга кулун тутарга Россияҕа аан бастакы экологическай бэйэтин президент программатын суруйан турар. Ону бигэргэппитэ президентская экологическая программа диэн. Эти программата вообще бу Россия үрдүнэн ити хуох программа. Ити программатын сүрдээҕин мировой общественность өйөөн, Эндрю Сейбин диэн миллиардер өйөөн кинини премия биэрэн турар. Онон буолла кини программатыгар бу экологическай үөрэхтээһин уонна иитии боппуруоһа биир сүрүн хайысхатынан буолар. Онон сибээстээн биһи министерствобыт бу боппуруоска сүрдээх улахан болҕомтотун уурар. Уонна ити боппуруоһунан дьарыктанар элбэх учуонайдар түмсүүлэринэн концепция экологическое образование и воспитание диэн суруллан турар. Бу Сахабыт сирин концепцията эмиэ Россия үрдүнэн аатыран таҕыста. Былырыын Государственнай Думаҕа дьүүллэнэн эмиэ сүрдээх улахан өйөбүлү ылан турар. Биһиги концепциябыт буоллааны атын уобалас Россия уобаластарын концепциятыттан уратыта диэн кини бу нэһилиэнньэни бүтүннүүтүн хабан ылар. Холобура, от дошкольников и кончая руководителями предприятий и производств, от которых зависит судьба природы диэн хепте. Холобура, туох бар кыра оҕолортон ылан улахан дьонугар тиийэ экологическай иитиини, үөрэхтээһини ыытыахха диэн сүрүн сыалаһадааччыта ол концепция буолар ити. Ити концепцияҕа олоҕуран биһиги көҕүлээһиммитинэн уонна учуонайдар активнай туохтанан үлэлэринэн программа суруллан турар. Программа республиканская целевая программа экологическое образование и воспитание населения Якутии на переходный период диэн. Ол программабыт бу билигин ыарахан кэмҥэ үп-харчы суоҕунан сибээстээн правительствоҕа дьүүллэһиллибэххэ сытар. Ол да буоллар мин бэлиэтээн этиэм этэ бу тыа сирин оскуолалара, тыа сирин учууталлара ити үп-харчы суоҕун үрдүнэн бэйэлэрин просто хара туохтарынан диэххэ сөбүй энтузиазмнарынан өйдөрүнэн санааларынан сахалыы бэйэлэрин өйдөрүнэн санааларынан үлэлээн туох даҕаны правительство ол уурааҕын иннинэ кинилэр ону барытын эттэринэн хааннарынан өйдөөннөр үлэлии сылдьаллар онно биир тарбахха баттанар энтузиаст учутал Анна Кирсановна Романова буолар. Оннук учуталлар биһиэхэ кырдьык аҕыйахтар. Мин бүгүн бэлиэтээн этиэм этэ Чурапчы улууһугар Сылан орто оскуолатын учуутала Егор Дмитриевич Макаровы, ол же Чурапчыга Мындаҕаайы орто оскуолатын учуутала, географ Протодьяконов Николай Иннокентьевиһы, аны Аммаҕа бары билэр Иванова Сидоркевич Ольга Петровна, Кэбээйигэ Анна Николаевна Кобякова, Эһиги бэйэҕит земляккыт Николай Петрович Колпашников ити дьон курдук бу тыа сирин олох саха дьонноро интеллигенцията учуутал энтузиастар көмөлөрүнэн бэйэлэрэ өйдөрүнэн санааларынан буһаран программалаах үрдээх улахан киэҥ өйдөөх санаалаах үлэни ыыта сылдьар дьоннор Холобура, Анна Кирсановна ким да киниэхэ готовай программа биэрбэт, ким да киниэхэ готовай туох даҕаны хайысханы биэрбэт, ол үрдүнэн ким да киниэхэ үөһэттэн подсказка биэрбэт, ол үрдүнэн бэйэтэ бу өйдөөн, буһаран-хатаран итинник үлэни ыытарыттан биһи сүрдээҕин махтанабыт, сүрдээҕин Анна Кирсановнаны биһиги министерствобытыгар билэллэр, ытыктыыллар. Биһи министерствобыт отчуота буолла даҕаны Анна Кирсановна, эһи Хатырык нэһилиэккит. Холобура, Швейцарияҕа каартаҕа бэлиэтэнэн баран турар. Онно биһиги объекты экологического образования и воспитания диэн хаарты оҥорбуппут. Ол хаартыны буолла бүтүннүүтүн английскайды хуруйбуппут. Уонна Хатырык нэһилиэгэ, Хатырык орто оскуолата Анна Кирсановна Романова үлэтэ онно бэлиэтэнэн турар. Вот. Уонна оттон туга тиэмэтэй Бу маннык дьоннор баар буоланнар кырдьык урукку система буолбакка, урукку команднай система буолбаха хайда эрэ ис дууһаттан таххар үлэ хаһан баҕарар сыаналанар, хаһан баҕарар дьоҥҥо киирдии тигимтиэ буолар, хаһан баҕарар өйдөнөр. Онон дьэ инникитин элбэҕи эппэххэ Анна Кирсановна өссө даҕаны инникитин биһитини кытта сибээһин быспакка Биһитини кытта алдьархай туохтук диэххэ сөбүй чугастык итинник үлэлээбиппит курдук үлэлээн иһиэххэйиҥ уоннаттан элбэх биһиэхэ көмөлөһүө дии саныыбын кини опыта кини баай санаата кини билиитэ-көрүүтэ биһиэхэ олус наада Инникитин бу экологическай үөрэхтээһин уонна иитии боппуруостарыгар сүрдээх улахан үлэ барыа дии саныыбын. Онно бу маннык учууталлар көмөлөрө, амалара биһиэхэ сүрдээх наада. Уонна оттон манныгы этиэм этэ. Анна Кирсановна үөрэппит оҕолоро биһи министерствобытыгар үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Егор Егорович Антонов ураты харыстанар территориялар управлениетын начальнига Уонна ким? Никонов, Егор Николаевич Никонов эмиэ Хатырык орто оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн Анна Кирсановнаны туохтан наһаа үчүгэйдик саныыллар, туохтан наһаа үчүгэйдик ахталлар. Биһи киниэхэ үөрэммит буоламмыт бу биһиги олохпут киниттэн бу хибээстэннэ. Кини биһитини наһаа үчүгэйдик үөрэтэн биһиги сүрдээх улахан билиини ыламмыт Якутскайга биолого-географическай факультекка үөрэнэн бу специалист буола сылдьабыт диэн бэлиэтээбиттэрэ уонна кинилэр буолла бу приветственный адрес суруйаннар наһаа үчүгэй тыллаах приветственный адрес суруйбуттара миигин олох просто наһаа үчүгэйдик туттараар диэннэр задание бөҕөтө биэрэн тураллар ол ону биэрэрбин көҥүллээн уонна бу Хатырык орто оскуолатын администрациятыгар Анна Кирсановна Романоваҕа бэйэтигэр биһиги министерствобыт кыра библиотечка аҕаллым ити ону туттарарбын көҥүллээн. Бу экология министиэристибэтэ миэхэ эмиэ родной министиэристибэм буоллаҕа дьиҥинэн ону олох даҕаны билсибэккэ сылдьаммын бу икки-үс эрэ сыл буолла Альбина Яковлевна үтүөтүнэн өҥөтүнэн билсэммит, көрсөммүт дьэ билигин кинилэртэн туох даҕаны наһаа улахан поддержканы ыла сылдьабын. Ол курдук биһиги ити бэчээттэниэхтээх экологическай азбукабыт кинилэр өйөөһүннэринэн бу бэчээткэ бэлэмнэннэ диэххэ наада. Урукку өттүгэр биһиэхэ итини ким даҕаны көрөннөр иһин элбэхтик сылдьаллар этэ делегациялар бу бэчээттэниэхтээх пособие сылдьар диэн ким даҕаны өй укпатаҕа. Министр Василий Гаврильевич бэйэтэ көрөн баран бу хайаан да бэчээттэннэх атаныыһы диэн онон кинилэр өйөбүллэринэн онон кынаттанаммыт биһиги дьэ үлэлии хамсыы сылдьабыт диэххэ наада. Онон кинилэргэ наһаа улахан эмиэ махталбыт тиэрдэбин. Добавление, да, вот я упустила. Холобура, экологическая азбука на якутском языке диэн Анна Кирсановна үлэтэ бар. Ол үлэни буолла биһи быйыл хайдах да кыайан эмиэ бичик издательствонан кыайан харчы көстүбэхэ хайаабахха дьэ олох ыарахаттар баар буоланнар быйыл правительственный программа ылыллан турар экологическай на правительственном уровне онно экологическай Анна Кирсановна экологическая азбуката киирэн турар онон правительственный программаҕа былааҥҥа киирэн турар Бүгүн мин саҥалыы тутуулаах, хатыҥнаах алааспар сырыттым. Ол онно күөрэгэй ырыалаах чараҥым суугунун иһиттим. Чугдаарар куоластаах кэрэчээн кыргыттарбыт толорууларыгар Павел Акимов мелодиятыгар Хатыҥнар чараҥнаан үүммүттэр. Кинигэ туһунан бэйэтин санаатын этэригэр, ырытарыгар тылы биэрэбит Анна Кирсановна өр сылларга бииргэ үлэлиир коллегатыгар, дьүөгэтигэр Людмила Николаевна Поповаҕа. Мин Анна Кирсановна 1966 сыллаахха выпустаабыт, үөрэппит кылааһын оҕолоруттан бу биирдэстэрэ турабын. Быйыл биһиэхэ юбилейдаах дьыл. Быйыл биһиги оскуоланы бүтэрбиппит 30 сылын бырааһынньыктаабыппыт, үөрбүппүт, көппүппүт. Онно иккис үөрүүнэн буолар бу биһиги учууталбыт Анна Кирсановна кинигэтин сүрэхтэниитин дьоро киэһэтэ. Онон бу 1966 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан уонна коллегаларын уонна өссө үөрэнээччилэрин ааттарыттан биһиги убаастыыр учууталбытын Анна Кирсановнаны дьоро күҥҥүнэн, айымньылаах үлэн түмүгүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Мин бу оскуолаҕа учуутал быһыытынан үлэлээбитим 23 сыл буолла. 23 сыл устата мин учууталбын кытта биир оскуолаҕа биир коллективка күн бүгүн эрдэ үлэлээн кэлбиппиттэн сүрдээҕин үөрэбин, астынабын уонна бүгүн икки-үс төгүл долгуйан турабын. Бу бүгүн биһиэхэ эмиэ сүрдээх улахан үөрүүлээх күн буолла. Бу мин үлэлээбитим сылларын устатын тухары, 23 сыл устатын тухары, биһиги коллективпыт аатыттан, коллективпытыттан биир да киһи үлэтин үчүгэйдик түмүктээн кинигэ таһааран көрө илик этэ. Онон бу бастакынан буолла биһиги учууталбыт бу бэйэтин сыралаах үлэтин түмүгэ, бу кини улахан ситиһиитин төрүтэ буолар диэммит наһаа улаханнык үөрэн турабыт. Бу сыллар усталарын тухары биһиги учууталлар бары кылаас салайааччыта буолабыт. Онон бу Анна Кисановна сүрдээх элбэх операциялары ыытан турар. Күөх патруллар, уу патруллара, эдэр биологтар, эдэр экологтар, сити улахан операцияларга барыларыгар мин кылааһым оҕолорун кытта тэбис-тэҥҥэ кыттыһан үтүтүллэр үлэлэргэ барытыгар син бэйэм кылаатым баарыттан эмиэ сүрдээҕин үөрэн турабын. Ити аҥардас бу 36 сыл устата үлэлээн бу кинигэ таһаарбыта өссө кырдьык билигин дьоннор эппиттэригэр диэри сүрдээх үлэтин бу кыра кэрчигэ. Биһиги аныгы санааларын наһаа оннук үлэлээппит урут. Сайыҥҥы үлэлэр диэн баар буолар этилэр. Сайыҥҥы лааҕырдарга доярканы солбуйан оҕолору таһааран үлэлээһин. Аны туран Анна Кисановна бу хотоҥҥо сиэһи иитиитин төрүттэрэ диэн программаны ылынан хотоҥҥо ити мантан ыраах учаастакка Атамайга эмиэ фермаҕа антах улахан кабинет тэрийэн турар. Бу кабинет оройуоҥҥа эмиэ биир саамай биллэр бастыҥ кабинеттар ааттарыгар киирбитэ. Манна кини сүөһү иитиитигэр элбэх сүбэлэри, бэйэтэ сүөһү үлэһитин курдук элбэх сүбэлэри биэрэн, онно биһиги бараммыт үлэлээн, дояркалары солбуйар этибит. Уонна бу сыбах сыбааһына диэн талах быһыыта, дулҕа быһыытыгар барытыгар тэбис-тэҥҥэ үлэлээн, сүрдээх элбэхтик бииргэ үлэлээн, Анна Кирсановна биһиэхэ элбэх сүбэни-аманы тын биэрэн, бу күн бүгүнүөр диэри оттон учуутал идэтин тэбис-тэҥҥэ кинини кытта үлэлээммин, түһэн биэрбэккэбин баччааҥҥа диэри син эмиэ кыра да буоллар ситиһиилэрдээх кэлэн турабын. Биһиги учууталларбыт ситиһиилэрэ диэн үөрэппит учууталбыт ситиһиилэрэ, биһи кинилэр өр суолларын солообут дьоҥҥо кинилэргэ кинилэр ааттарын түһэн биэрбэт инниттэн хайдах эрэ сорукпут 2-3 төгүл улахан буолар. Мин бэйэм холобура оннук диэн сананан турабын. Бэйэм үөрэппит учууталым хараҕын ортотугар бу 23 сыл устата үлэлээн мин киммин хайдахпын, мин хайдах үлэһиппин, кини бэйэтэ эмиэ Түгэн көһүннэҕинэ, мин бары ыытар кылаас чаастарбар, бары үөрүүбэр-көтүүбэр учууталым тэбис-тэҥҥэ үөрэриттэн эмиэ сүрдээҕин үөрэбин. Онон бу бүгүҥҥү дьоро киэһэнэн этэн тураммын, ити кинигэҕэ киирбит үлэтин уопутуттан, сибилиҥҥи кэмҥэ бу айылҕаны харыстааһын тыын боппуруоһа буолбут кэмҥэ бу маннык кинигэ таххыбыта биһиэхэ учууталларга сүрдээх улахан көмө дии саныыбын. Бу кинигэттэн биһи туһанарбыт сүрдээх элбэх. Элбэх сүбэлэри ылыахпытын сөп. Бары ыытыллар кылаас чаастарыгар, бэйэбит үөрэтэр предметтэрбитигэр. Бу кинигэлэртэн биһиги итини хайа баҕарар переводтаан, хайа баҕарар тупсаран, итинтэн ылан биэрэн үлэлиирбит сүрдээх элбэх. Онон кинигэ таххыбытыттан наһаа сүрдээҕин үөрдүм. Бу биһиэхэ үлэбитигэр көмө буолар. Биһи билигин экологическай үөрэхтээһин уонна иитии диэни сүрдээҕин ыарырҕатабыт ээ. Ханна даҕаны этиллибитин курдук улахан материал да суох, хантан даҕаны холоро хаһыаттар иһин материалларын туһана сатыыр этибит. Билигин биһиги бэйэ оттобутуттан бэйэбит учууталбыт итинник сүбэтиттэн-аматыттан, үлэтин уопута таххыбытыттан сүрдээҕин үөрэбит. Бу кинигэ ис хоһоонугар таххыбыт үлэлэр барыта бу биһиги оскуолабыт оҕолоро, Кинилэр бүтэрбит выпускниктара манна оскуола иһигэр буолбакка, республика араас муннуктарыгар бу кинигэни туһаныахтара, биһи бу кинигэни өссө пропагандалыахпыт диэммит холобура бэйэбит тылбытын биэрэбит. Бу кинигэнэн биһигинэн үөрэппит оҕолоро учууталларынан чиэрэс элбэх сирдэргэ пропагандаланар. Биһиги кини урукку үлэтин ханна сырыттабыт, сырыттыбыт даҕаны да, бу биһиги маннык үчүгэй учууталлаахпыт, маннык үчүгэй учууталга үөрэммиппит диэммит куруук киэн тутта ааттыыбыт биһиги учууталбытын Анна Кирсановнаны. Онон бүгүҥҥү киэһэ дьоро киэһэҕинэн Анна Кирсановнаҕа улахан-улахан эйиэхэ истиҥ, ис сүрэхтэн тахсар өссө айымньылаах үлэни уонна инники өссө даҕаны бурдук бүгүҥҥү киэһээҥҥи курдук үөрэн-көтөн, куруук эдэр сылдьан, биһиэхэ куруук дурда-хахха буолан, сүбэһит-амаһыт буола тураргар биһиги наһаа баҕарабыт уонна куруук эдэр буол. Хаан даҕаны санааҕын түһэримэ, ханнык да кэмҥэ биһи эйиэхэ эмиэ өйөбүл булуохпут, эйиэхэ эмиэ тирэх буолуохпут диэн тылбытын биэрэбит. Онон манан биһиги бары оҕолорун ааттарыттан иһин барытыттан ити этиллибит тылга үөрүүгэр биир тэҥҥэ холбоһобут уонна элбэх-элбэх үчүгэйи баҕарабыт. Билигин тылы биэрэбит улуустааҕы ветераннар советтарын председателигэр Матрена Васильевна Петроваҕа. Убаастабыллаах Анна Кирсановна, эн дьикти кэрэ киэһэҕэр ыҥырыллыбыт эн убаастабыллаах ыалдьыттарыҥ, оскуола педагогическай коллективын чилиэннэрэ уонна оҕолоро, эһигини бука барыгытын бу Отуттан тахса сыл. үлэлээбит үлэтин кэрчигиттэн кинигэ гынан таһаарбыт дьоро киэһэтинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин бүгүн бу дьоро киэһэҕэ улуус ветераннарын сэбиэтин бириһидээтэлин быһыытынан буолбакка, мин бу дьоро киэһэҕэ өр сыллар усталарыгар Лугуновтар дьиэ кэргэттэрин кытта уонна тустаан бу дьоро киэһэ буруйдааҕа Анна Кирсановнаны кытта биир кэмҥэ үлэлээбит түгэмминэн ыҥырыллыбыт буолуохтаахпын диэммин сыаналыыбын. Бу дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Сопрон Семенович Хатырык орто оскуолатыгар өр сылларга Оскуола дириэктэринэн, оскуола заабыһынан, учууталынан күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьар. Оттон Анна Кирсановна бу саамай талан ылбыт таптыыр идэтинэн уһун сыллар усталарыгар күн бүгүҥҥэ диэри айымньылаахтык үлэлээн кэлбитин туоһутугар бу бары муһуннубут. Ол курдук, мин бу оройуон Советын исполкомун солбуйааччы председателинэн 17 сыл устатыгар үлэлиирим устатыгар үлэбэр-хамнаспар орто оскуола, Хатырык орто оскуолата кини иитэр-үөрэтэр үлэтигэр ситиһиилэрэ биһиги харахпыт ортотугар буолбута уонна мин үлэбэр-хамнаспар быһаччы тирэх буолбуттара диэн мин бүгүн астынан махтал баһыыба тылларын оҕолоро, үөрэппит оҕолоро уонна педагогическай коллектив истэригэр этиэхпин баҕарабын. Дириҥ махтал баһыыба тылларын. Дьэ уонна сыл күн баран иһэр Биһи барыта бэйэбит бириэмэбит оҕолорунабыт, биһи бэйэбит бириэмэбитигэр туруоруллубут соруктары быһаарыыга күүс кыайарынан, төһө кыахпытынан үлэлээн кэлбит көлүөнэ буолабыт. Ол иһин көлүөнэбит онон бу мин бэйэм ото ветераннар сэбиэттэрин председателэ буоламмын үлэлээбитим иккис сылыгар буолла. Оттон кинилэр мин кэннибиттэн эмиэ таба үктэһэн бу көлүөнэҕэ киирсэн эмиэ бэтэрээннэр буолаллар буоллаҕа дии. Та онон мин бүгүн өссө төгүл улуус ветераннарын сэбиэтин аатыттан Анна Кирсановна бу айымньылаах үлэн түмүгүнэн өссө төгүл Кырдьаҕас көлүөнэ аатыттан, аҕа көлүөнэ аатыттан бу дьоро киэһэҕинэн өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлээн туран маннык этиэхпин баҕарабын. Эйиэхэ, Анна Кирсановна, мин этиэм этэ, бу күҥҥэ тугу эрэ истиҥтэн истиҥи, эриэккэстэн эриэккэһи. Эйиэхэ, Анна Кирсановна, мин этиэм этэ, бу күҥҥэ тугу эрэ туохтааҕар даҕаны истиҥ бэлэх үлэ буолар диэн кэрэ тылы. Эйиэхэ, Анна Кирсановна, мин этиэм этэ, бу күҥҥэ тугу эрэ Баҕа санаан туолар истиҥтэн истиҥ кэрэ тыллары. Дьэ итинник тыллары этэн туран Анна Кирсановнаҕа эн дьиэ кэргэттэргэр, оҕолоргор, аймах-билэ дьонноргор туох баар дьолу-хоргуну, кэрэни баҕаран туран бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээ. Экологическай иитии биһиги оскуолабыт үөрэтэр-иитэр үлэтин биир сүрүн хайысхата буолар. Ол туһунан кылгастык ахтарыгар тыл барар Александра Ивановна Лукиноваҕа. Убастыр учуталым Анна Кирсановна. Бастатан туран, мин бу убастыр учуталбытын биһиги 1992 сыллаах выпускниктар ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн Людмила Николаевна эппитэ бүтэрбиппит 30 сыл диэн, онтон биһи быйыл. 97 сылга 15 сылбыт буолар. Онон эмиэ 10 сыллааҕыбыт курдук эмиэ учууталларбытын ыҥыраммыт бэлиэтээри сылдьабыт. Оннуттан учууталым миигин сорудахтаабыта бу экологическай ити туһунан билсиһиннэрээр диэн. Онон булаттан тылыттан тахсыбаппын, бүгүн ол туһунан кылгастык кэпсиирбэр кэпсиэм этэ. Тайтан бары билэрбит курдук, бу аҕыйах сыллааҕы дылы экология диэн боппуруоһу аҥардас биир предметник учуутал, химия эбэтэр биология учуутала туруорар этэ. Онтон бу национальная концепция кириэҕиттэн ыла биһиги бары билэбит. Бу проблеманы чисто бары ханнык баҕарар предмекка ыытыллар кылаас таһынан үлэҕэ гин бары хайдах баҕарар гынан киллэриэхпитин сөп уонна онон бары бүттүүн үлэбитин саҕалаабыппыт диэн. Онтон бастаан Анна Кристиановна миэхэ бу кинигэтин бэлэхтээбитэ сүрдээҕин үөрбүтүм уонна арыйан көрөн бараммын наһаа чугастык ылыммытым. Тоҕо дьэргин бу ыытыллыбыт мероприятиелар, бу суруллубут үлэлэрэ барыта миэхэ сүрдээх чугастар. Мин онно как раз организатордыы дьыл буоламмын ити үлэлэргэ бары тэҥҥэ бииргэ үлэлэспиппит уонна хайдах эрэ эмиэ барыта билэр баҕайы тылларбынан өйдөбүлүмдүү баҕайытык суруллубутуттан үөрбүтүм. Оттон бары билэрбит отон бу билигин экологическай иитии туһунан биһи оскуолабытыгар аан бастаан предмет быһыытынан киирэр. Ол курдук начальнай кылаастарга экологическай азбука, онтон алтыстартан тохсустарга дылы экологическай культураҕа иитии, онутан программа быһыытынан Анна Крисановна бэйэтэ суруйбута уонна бэйэтэ чаастарын биэрэ сылдьар. Иккиһинэн буоллаҕына бу экологическай куруһуок хас да сыл үлэлээбитэ манна сыл аайы уонтан тахса оҕо үлэлиир. Үсүһүнэн бу экологическай үлэ буоллаҕына кылаас таһынан үлэҕэ ыытыллар. Ол курдук кылаас чаастарыгар араас темаҕа ыытыллар буоллахтарына, холоро биһиги Анна Кисановнаҕа этэбит эрэ. Холоро бу Байанай ыйыгар дуу, олунньу ыйыгар дуу ыты сыһыаннаах кылаас чааһын буоллахпытына, оччоҕуна кини бэйэтэ материала барыта бэлэм уонна оттон кэлэн сразу бэлэм материалынан үрдээх үчүгэйдик кылаас чааһын сүбэлэһэн ыытан кэбиһэбит. Маны таһынан булана үрдээх элбэх мероприятиелар ыытыллаллар. Биһиги сөбүлүүр холобура традицияҕа киирбит көмүс күһүн диэн бырааһынньыктаахпыт. Ону сылтан сыл аайы араас тугун форматын уларытан иһээччибит. Онно буоллаҕына оҕолор фантазияларын көрөөрүбүт, араас конкурстары, кыракый маннык кыра концерттары игин туруоранан сүрдээх үчүгэй биэчэри ыытааччыбыт. Так, уонна биһиги бу экологическай иитиини оттон атын предметник учууталларбыт эмиэ туталлар. Холобура, химия учуутала Идрахинская Дарья Григорьевна бэйэтин предметник быһыытынан бу химияҕа сыһыаннаан кылаас таһынааҕы үлэтигэр эмиэ араас конференциялары, диспуттары тэрийэн турар. Ол курдук олорор түөлбэбит экологиятыгар уонна буоллаҕына табах киһи доруобуйатыгар эрэ буолбакка, тулалыыр эйгэҕэ хайдах буортулааҕын туһунан аны нуучча тылын үөрэтэр биһиги бір опыттаах учууталбыт Айтана Алексеевна Ришова эмиэ уонтан, уонтан тахса сыл бу экологическай иитии нуучча тылын уонна литературатын уруоктара хайдах оҕону айылҕаҕа тапталга иитиэххэ сөбүн эмиэ ылан үлэлэспитэ ол проблеманан уонна ол үлэтин опытын туман түмэн эмиэ туохха пед ааҕыларга кыттан үлэтин опытын таһааран турар. Тагонатан маны таһынан биһиги бэйэбит иитэр үлэбитигэр түөлбэни үөрэтии диэн салаалаахпыт. Бу манна буоллаҕына биһиги маннык бастаан былаан оҥосторбуту сүбэлэһэн бараммыт алаастары үөрэтиини киллэрбиппит. Ону Анна Александровна кинигэтигэр киирбэккэ хаалбыт быһыылаах да алаастары үөрэппиппит. Онно буоллаҕына хас биирдии кылаас алаастары маннык араастарга сыһыарыллыбыттара уонна кинилэр бу алаас бастаан тугун туох баар историятын, үүнээйитин, туох уратылааҕын туһунан үөрэтэн, онно походтаан уонна бу түмүк оҥорон бараннар Амосовскай оскуола иһинэн ыытыллар Амосовскай ааҕыларга үлэлэрин түмэн киллэрбиттэрэ. Ити эмиэ сүрдээх интириэһинэй уонна оҕолор бары ону сөбүлээбиттэрэ. Кылгастык эттэхпинэ итинник. Онон Бары эпиппи курдук бу билигин проблема, экологическая проблема, биһиги барыбыт проблемата уонна оскуолаҕа бука туһунан боппуруоһу таарыйбат учуутал суох буолуохтаах. Онтон убаастар учууталбын өссө төгүл бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарыам этэ бу инникитин даҕаны биир сиргэ кини өрүү көрдүү сылдьар киһи. Наар саҥаттан саҥаны булан иһэр. Онтон өссө да иннин диэки баран иһэригэр. доруобай буоларыгар уонна дьоллоох буоларыгар баҕарабын. Уонна ыҥырыылаах ыалдьыттарын коллегаларын ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бу үөрүүлээх күммүтүгэр биһиэхэ улуустан Татьяна Афанасьевна Кондратьева Нам селотун дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы уонна улуус социальнай харалтаҕа управлениетын сэбиэдиссэйэ Антонина Петровна Сивцева ыалдьыттыы олороллор. Билигин биһиги эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөхпүт этэ Антонина Петровна Сивцеваттан. Үтүөкэһэнэн Анна Кирсановна үтүөкэһэнэн манна мустубут күндү ыалдьыттар. Ханнык баҕарар норуокка бэйэтин кэмин инникилээн, ол дьон туһугар диэн бэйэтэ айымньылаах эрдэттэн туох эрэ көрүүлээх дьоннор баар буолаллар. Эһигиннигитигэр бүгүн сценаҕа ол дьоннортон манна мин икки киһини билэбин уонна кинилэргэ этэбин. Баанна Кирсановна уонна Николай Петрович кэлэн олороллор. Бу кинилэр экология диэн ааттаах тылы ким даҕаны судаарыстыба аатыттан улаханнык салайан үлэлэтэ илигинэ кинилэр бу маннык буолуоҕа, дьон өйүн-санаатын оһо уонна оҕону оннукка иитиэххэ, үөрэтиэххэ диэн кинилэр бу маннык бэйэлэрэ уонтан тахха сүүрбэччэ отучча сыллааҕыта бэйэлэрин ис санааларыттан бүгүҥҥү күҥҥэ түмүктэнэн түмүгүн биһиги Анна Кирсановна үлэтигэр көрөн олоробут. Айылҕаҕа оҕону сыһыаран иитии абылаҥа диэн бу Анна Кирсановна элбэх сыллаах үтүө дьонун туһугар үлэтэ-хамнаһа бүгүн бэлиэтэнэр күнүгэр улууска бу Саха Республикатыгар саҥа департамент тэриллибитэ, саха норуоттарын генофондатын харыстааһын диэн. Ол үлэ торума биһиги улууспутугар оттон суох. Ол гынан баран бу үлэни саҕалыыр баҕалаах дьоннор олус элбэхтэр. Ол олортон биирдэстэрэ ол оннук санаалаах киһиттэн общественнай киһи буолан мин эһиэхэ сыанаҕа бэйэм аҕа табаарыспын урук-уруккуттан ыраахтыын-ыраахтан сөбүлүү, истиҥник, хайдах эрэ чуга бэйэбэр ис санаабар чугаһата саныыр үтүө киһибэр бүгүн бу мин эҕэрдэлии кэлэн турарбыттан олус үөрэбин. Уонна этиэм этэ манна таарыччы дьиэ кэргэн хаһан баҕарар бу ийэтин аҕатын иитэр иитиитэ баар буолар. Онон буоллана бу Анна Кирсановналаах дьиэ кэргэттэрэ кинилэр бука бары бу араһата син биир ийэлэригэр күүс-көмө буолаллара буолуо диэммин олус диэн эрэнэн итэҕэйэбин. Уонна мин Анна Кирсановна туох баар сир үрдүгэр саамай үтүөнү кэрэни. Бу үтүөнү-кэрэни саҕааччы киһиэхэ үөһээ дойдуттан туох баар үрүҥ айыылар хаамай үтүө санаалара барыта иҥнин диэн баҕарабын. Уоннаттан хаһан даҕаны бу улууһун сүрэххинэн быргынан улууһун үлэтигэр хамнаһыгар ыалдьа олорор киһи саҥаттан саҥаны үөйэн биһиэхэ бу маннык гыныаххайын, инник гыныаххайын диэн биһиэхэ бастайаанна кэлэрин курдук кэлэ тур, сүбэлээн, амалаан саҥаттан саҥа кэрдиистэргэ улууһун олоҕун таһаара тур диэммит баһыыбалыыбын уонна бу барҕа махтал тыллары дьон норуот аатыттан генофонда диэн общественнай комиссия аатыттан этэн тураммын дьэ онно үлэлэһэргэр аамилаахтык үлэлэһэргэр баҕарабын баһыыба эн күн сиригэр төрөөбүккэр баһыыба эн маннык үтүө санаалаах киһи бааргар Айылҕаҕа тапталы, айылҕаҕа сүгүрүйүүнү оҕо кыра сааһыттан уһуйдахха-иҥэрдэххэ ордук тиийимтиэ, ылынымтыа. Ол да иһин Анна Кирсановна биһиги начальнай оскуолабытын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Бу үлэ туһунан ахтарыгар тылы биэрэбит учуутал Надежда Степановна Винокуроваҕа. Күндү ыалдьыттар! уонна олохтоохтор. Айылҕа абылаҥар уһуйан диэн Анна Кирсановна Романова экологическай иитиигэ опытын кинигэтэ тахсыбытынан тахсыбытыттан биһин аһа үөрэбит. Өссө Мин маҥнайгы кылааска үөрэппит учууталым Александра Кирилловна Ленинград блокадатын кыттыылааҕа икки кинигэлээҕин билэбин. Онно кини сааптар быһыытынан биир учебнигы уонна методичканы бэчээттэппитин бэчээттэппитэ. Онтон мин иккис учууталым эмиэ Анна Кирсановна эмиэ үөрэммитим. Иккис учууталым эмиэ кинигэ бэчээттэппититтэн наһаа үөрэн тураммын, долгуйан туран өссө кинигэтинэн эҕэрдэлиибин, кинигэтэ тахсыбытынан эҕэрдэлиирбин, эҕэрдэлиибин. Мин начальный класс учууталынабын. Экологическай культураҕа иитии олох кыра оҕону кыра эрдэҕиттэн ииттэххэ көдьүүстээҕэ саарбаҕа суох дии диэн Анна Кисановна бэйэтэ да инньэ этэр уонна онно мин даҕаны кыттыһабын. Бу үлэни сөпкө үчүгэйдик өйдүүр буолан Анна Кирсановна начальнай кылаастартан саҕалаабыта өссө 1992 сыл уонна 93 үөрэх сылларыгар Миигин көрсөн кини кэпсэтэн турардаах. Ол саҕана айылҕаны таптыыр, төһө кыалларынан көмөлөһөргө бэлэм өйдөөх, санаалаах оҕону иитэр сыалтан экологическай азбука оҥорбут этэ. Миигиттэн кэлэн кини көрдөспүтэ. Надежда Степановна, эһиэхэ билигин айылҕа үөрэҕэр аналлаах предметкит суох. Мин бэйэм бу маҥнайгы кылаастан саҕалааммын экологическай азбуканы киллэриэхпин баҕарабын. Онно миэхэ чаастаан аа диэбитэ. Ону мин часы здоровья диэн чаас баар этэ. Ол онтон биир чааһы, нэдиэлэҕэ биир чааһы биэрбитим. Көҥүллээбитим. Онон Анна Кирсановна хас нэдиэлэ аайы мин оҕолорбор кэлэн бу экологическай азбукатын ыытара. Манна буоллаҕына оҕолор бу уруоктары наһаа сөбүлээбиттэрэ. Тугу билэллэрин сыыһын барытын Анна Кирсановнаҕа кэпсииллэрэ. Анна Кирсановнаны кыра оҕо кэпсээнин сүрдээх болҕомтолоохтук истэн, ону эмиэ быһааран түгэҕэ тириэрдэ сатыыр этэ. Холобур, манна биир страница үө дифтоҥҥа биир страница баар. Онно буоллаҕына үөрэ туһунан уонна үөт туһунан ойуулар кыракый ол үөрэ уонна үөт туһунан быһаарыылаах суруктар бааллар. Ол туһунан кэпсээн игиннээн баран биирдэ Анна Кирсановна оҕолортон ыйытар буоллаҕа дии. Өссө үө букубаҕа эһиги тугу билэҕитий диэн. Ону оҕолор буоллаҕына үөн дэһэллэр. Ону сөп ол үөн туһунан дьэ кэпсэтэллэр. Ону биир Миша диэн уол буоллаҕына Ээ, мин үс төбөлөөх күргэлини көрбүтүм ээ. Оо, дьэ, онно эйиэхэ аҕалан көрдөрбөккөбүн, игин диэн үөрэр-көтөр. Ону Аана Кирсановна, ээ, сымыйалаама, игин диэбэт олох. Уу, кырдьык даҕаны, үс төбөлөөх күргэли да, аата дьиктитин, үчүгэйин, аҕалан көрдөрүөҥ этэ буоллаҕа диэн оҕону букса интириэһиргэтэр. Ол оннук интириэһиргэппититтэн сылтаан мин эмиэ дэлби хайааммын ол уруокка киирэ киирэн олордоҕум дии. Хоро уруогар сылдьааччыбын. Интириэһиргээммин эмиэ дьэ кыра оҕолор курдук эмиэ бэйэм кыра оҕолуу соҕус эмиэ майгылаах буоллаҕым кыра оҕолору кытта дьарыктанар киһи. Ол иһин буоллаҕына дьэ үөрэн-көтөн эмиэ быһыттаах диэн күөлгэ аҥар харахтаах соболор бааллар диэн кэпсээммин Анна Кирсановна аҥар харахтаах соболору аҕалан көрдөрөн турардаахпын. Сөп, ити курдук. Ону буоллаҕына Анна Кирсановна эмиэ дьэ дьиктиргээн, кырдьык бу хайдах мантан маннык буолбута буолла диэн эмиэ дэлби быһаарса быһаара хайыы сатаабыта. Ону чуолкайдык үчүгэйдик быһаарбатахпыт гынан баран ол күөлбүт экологията эмиэ ото экологиятыттан тутулуктаах буолла дии. Сөп. Аҥар өттө олох суох аха, аҥар харахтаах. Эмэн кэпсэтэллэрин истэн ити быһаарсабын. Сөп. Ити курдук. Аны билигин хас кылаас аайы нэдиэлэҕэ биирдэ экология диэн уруогу биһиэхэ ыытар. Бу оҕолор уруогу да, учууталы да бэйэтин наһаа сөбүлүүр буоланнар, биһиги учууталлар билигин оҕолор экология уруога диэтэхпитинэ, кылаас бүтүннүү ура диэн хаһытыыр. Онтон ол онтон көстөр Анна Кирсановнаны уонна кини уруогун оҕолор наһаа сөбүлүүллэрэ. Айылҕаны харыстааһын, айылҕа көмөтүнэн иитии үлэҕэ оҕолору барыларын хабар сыалтан Үөрэх сыла саҕаланыытыгар Анна Кирсановна начальнай кылаас учууталларын кытта көрсөн баран сыллааҕы үлэтин былаан үлэбитин былаанныырбытыгар онно кыттыһар уонна бэйэтэ былааннаһар даҕаны. Ол курдук биһиги күһүн Анна Кирсановна көмөтүнэн сүрдээх улахан бырааһынньыктары ыытабыт. Ол бырааһынньыктарбыт күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, көмүс күһүн диэн темалардаах буолаллар. Манна чыыстабар Анна Кирсановна салайыытынан тыаҕа тахсаммыт, айылҕаҕа тахсаммыт бырааһынньыктыыбыт, араас үчүгэй конкурстары ыыталыыбыт уонна кэмниэ кэнэҕэс оһуохайдаан, аһаан-сиэн, күлэн-үөрэн баран дьиэбитигэр бары тарҕаһааччыбыт. Былырыын сахалыы ыйдарга аналлаах ыйдарынан бырааһынньыктары тэрийэн ыыппыппыт. Ол тэрийбит мероприятиебытын Анна Кирсановна бэйэтэ быһаччы салайан ыыппыта. Манна холобур алтынньы ыйга чэбдигирии ыйа, сэттинньи байанай, ахсынньы остуоруйа ол курдук ыам ыйыгар тиийэ бырааһынньыктаабыппыт. Бырааһынньыктарбытын буоллаҕына ый саҕаланыытыгар ыытааччыбыт, ыытар этибит. Онтон ый саҕаланыытыгар ол ыйга туох буолуохтааҕын барытын оҕолорун кытта билиһиннэрэр этибит. Онон оҕолор син туох эрэ ол ыйга аналлаах билиилэри ылаллар этэ. Ыйдарынан туомнарын тутуһаммыт хас биирдии бырааһынньыктарбытын дириҥ ис хоһоонноох гына бэлэмнэнэн ыыта сатыырбыт. Манна Анна Кирсановна бэйэтэ Саҕалыыра хаһан бырааһынньыктарбытын, онно биһи учууталлар көмөлөһөммүт арааһынай конкурстары, оҕолор төрөөбүт күннэрин бэлиэтээн, бэлиэтээн бэлиэтиирбит. Ону таһынан хас ыйдарга ол бырааһынньыктаабыппытыгар барытыгар хаһыат таһааран буклеттары оҥорон өссө дириҥэтэн биэрэрбит. Бу бырааһынньыктарбытыгар Анна Кирсановна көҕүлээһининэн төрөппүттэри кытыннарар этибит. Төрөппүттэрбит кэлэннэр Анна Кирсановна үтүө сүбэтин, оҕуруот аһын кэнсиэрбэлээһини да буоллун, тэллэй да туоһаана буоллун, туох тирииттэн таҥас да тириини оҥоруу, ол тирииттэн таҥас да тигиитигэр Анна Кирсановна эмиэ үтүө сүбэлэри биэртэлээбитэ. Холобур, Дьөһөгөй ыйыгар аналлаах бырааһынньыкпытыгар биһиги бэйэбит эрэ буолбакка, ону таһынан өссө нэһилиэк үлэһит дьонуттан ыҥыртаабыппыт, ыалдьыттата ыҥыртаабыппыт. Ол курдук Дьөһөгөй бырааһынньыгар сылгыһыттар кэлэн кыттыыны ылбыттара. Түмүгэр буоллаҕына, оскуола оҕотун чыыста барытын аттаах паапаларбыт хатааһылатаннар, хатырыгы бииргэнэ сүүрдэннэр дэлби үөрдүбүттэрэ. Ыам ыйыгар салама ыйааһына ыйааһынан туомун Анна Кирсановна эмиэ бэйэтэ салайан ыыппыта. Сылы быһа ол бырааһынньыктаан ыам ыйыгар тиийэммит, хаамай бүтэһик бырааһынньыкпыт ыһыах ыспыппыт. Тиийиэхтээх сирбитигэр дылы хас да тохтобулу барбыппыт. Ол тохтобулларбытыгар экология тематыгар сүрдээх ис хоһоонноох кыракый бэсиэдэлэри оҥортообута. Оҥортообута. Саамай кэнники тохтобулбутугар буоллаҕына Уот иччитигэр алгыс этэн, Анна Кисановна эмиэ, уот иччитигэр алгыс этэн, аһатан, түһүлгэлээн олорон аһаабыппыт, сахалыы ас астары көрүү, сэргэ, сэргэ турула оһуохайдаан, аанньаан, көрүлээн астынан аҕай диэбитигэр эмиэ тарҕаспыппыт. Ити курдук Анна Кирсановна биһиэхэ уруокка эрэ буолбакка, кылаас таһынан үлэбитигэр сүрдээх активнайдык кыттар, Онтон биһиги наһаа үөрэбит уонна кинини поддержкалааммыт эмиэ туох баар үлэтигэр барытыгар кыттан, кыттан туох баар билиибитин-көрүүбүтүн барытын түмэ сатыыбыт. Оскуолабыт иитэр үөрэтэр үлэтин биир сүрүн хайысхата экологическай культураҕа иитии буолар. Ону биһиги үчүгэй учууталлар олох үчүгэйдик өйдүүбүт. Ол иһин буоллаҕына ити мероприятиелары таһынан өссө уруоктарбытыгар экологическай иилтии элеменнэрин киллэрэбит. Айылҕаҕа араас экскурсиялары, походтары игин тэрийэбит. Онтон ыйбытыгар буолла ол походтарбытыгар харыстабылга наадыйар сибэккилэри, оту-маһы эчэппэт сыаллаах сыаллаах сылдьаммыт. Сынньаммыт сирбитигэр кири-хаҕы ыспат-тохпот сыалтан эмиэ ыраастыы хайыы сатыыбыт. Ити барыта эмиэ экологическай культураҕа иитии көрүҥэ буолар. Маны таһынан начальнай кылаастарга буоллаҕына арааһынай айылҕаҕа аналлаах арааһынай муннуктар, истиэндэлэр элбэхтэр. Оннооҕор айылҕаҕа аналлаах кылаастар бааллар, сыалай кылаастар бааллар. Ол кылаастарбыт ааттара, холобур, айылҕабыт кылааһа төрөөбүт айылҕам диэн уонна бэйэбит хатырыкпыт туһунан кылааспыт эмиэ түөлбэ диэн аатырар. Сити курдук начальнай кылаас учууталлара оҕолорун кытта биһиги таптыыр учууталбыт Анна Кирсановна көмөтүнэн айылҕа кистэлэҥнэрин диэки айанныыбыт. Ол айаммытын Анна Кирсановна көмөтүнэн салгыы түгэҕэр тириэрдиэхпит даҕаны, өссө салгыы барыахпыт дии саныыбын. Уонна Анна Кирсановнаҕа бу экологическай буквара азбуката түргэн соҕустук бэчээттэнэн кэлэн, онтугун арыйа арыйа били этэргэ дылы оҕолору үөрэтиэн баҕарабыт түргэнник бэчээттэнэн. Уонна ити кинигэ азбуканы таһынан өссө бэйэтэ хас эмит кинигэ автора буолуон эмиэ баҕарабыт. Дьэ, баһыыбалар. Доруобай буол. Үөрдэ-көттө барыта, астына тыынна айылҕа, хамсыы-хамсыы таҕыста сииктээх буортан күөх ача. Олохтоох мелодист учуутал Афанасий Татаринов мелодиятыгар от массыта. Доҕуһуоллуур автор. Нэһилиэнньэҕэ айылҕаны харыстааһыны өйдөтөр үлэни Анна Кирсановна 70 сыллартан саҕалаан утумнаахтык ыытар. Ол үлэ опытын туһунан кинигэҕэ истиҥ-иһирэх тылларынан сырдатыллар. Зоя Калинична Портнягина олохтоох аптека сэбиэдиссэйэ бу кинигэҕэ эмиэ ахтыллар. Билигин тылы киниэхэ биэрэбит. Убаастабыллаах оҕолорум учууталлара Анна Кристановна, эн бүгүҥҥү дьоро киһиҕинэн бу үгүс сыл отуттан тахса сыл устата сыралаах үлэҥ бэлиэтинэн кинигэҥ тахсыбытынан өссө бу саҕалааһын эрэ буолуо диибин мин. Анна Кирсановнаны мин бу Хатырыкка кэлиэхпиттэн уже 24 сыл буолла, 23 төрдүс сылым. Онтон ыла билэбин. Уонна бу кини биолог быһыытынан мин бэйэм аптекаҕа үлэлиибин, ону биолог быһыытынан даҕаны уонна бэйэм дьүөгэм да быһыытынан бу үлэбитигэр хардарыта бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит. Анна Кирсановна кини бу биолог учууталынан учууталынан эрэ муҥурдаммат кини уруу туруккуттан мин билиэхпиттэн сүрдээх общественник. Ону ол бэлиэтинэн биһиги урут өссө манна нэһилиэнньэни бу ийэлэри кырдьаҕастары даҕаны мунньаммыт саас иҥин сайын иҥин эмтээх оттору хайдах туттарга, тугу хайдах хатарарга иҥин үөрэтэр этибит иккиэн. Ону буоллаҕына чол үксэ кини тугунан бу нагляднай пособиеларынан кини сүрдээх үчүгэйдик бу оҕолорун кытта гербарий хомуйан хомуйар хатаран, онон көрдөрө-көрдөрөбүт биһиги нэһилиэнньэҕэ үөрэтэр этибит. Уонна Анна Кирсановна биир сүрдээх үчүгэй бу нэһилиэнньэҕэ биир тахсар үлэтинэн видеоламмыппытынан Кини видеонан наһаа үчүгэйдик бу эмиэ үүнээйи туһунан, үүнээйини хайдах олордуу туһунан, эмтээх оттору хайдах туһаныахха сөбүн туһунан сүрдээх үчүгэйдик дьэ бу видео буолла даҕаны Анна Кирсановна көһүннэҕинэ биһиги сүрдээҕин нэһилиэнньэ астынар. Туох эрэ сүрдээх улахан туһалааҕы, биһиэхэ наадалааҕы этиэҕэ диэн бары кэтэһэбит. Ол курдук кини көмөтүнэн даҕаны диэххэ сөп мин бэйэм отуол аптекаҕа үлэлиирим да быһыытынан нэһилиэнньэ син билигин бу ырыынак үйэтигэр үп-харчы даҕаны ыараабытынан, эмп да ыараабытынан эмтээх оттору олохторугар сүрдээх үчүгэйдик туһанар буолан эрэллэр. Уже билигин бу аҕыйах сылтан бэртээх сүүрбэттэн тахса эмтээх оттору бэйэлэрин доруобуйаларыгар уонна ас да быһыытынан туттар буоллулар. Ол курдук дьэ наһаа элбэҕи аахпакка, холобура кинини куруук постоянно туттар эмтэрэ бу уулаах отонуга, уҥуохтаах отонуга, багульник, дьэ чэппэрээх от уонна хонуу боруутта Аны тугу тутталлар ити хатыҥ сэбирдэҕин, хатыҥ үөскэҕин туттар буоллулар. Аны бу олох төрүт бу аҕыйах сыл буолла. Аны бу билбиттэрэ чэ бу биир-икки сыл буолан эрэр үөрэ отун дьэ оҕолордуун, улахан дьоннуун хомуйан аска даҕаны эмп да быһыытынан туттар буолан эрэллэр. Онон чэ наһаа элбэҕи кэпсии барбакка бу Анна Кирсановна үлэтэ сүрдээх киэҥ уонна сүрдээх айымньылаах. Уонна учуутал да быһыытынан холобура мин бэйэм оҕолорум бу Анна Кирсановнаҕа үс оҕом үөрэнэннэр, кини эмиэ дьэ ол биологияны биологияны сөбүлээннэр, икки оҕом уже сельхоз институт уруккута университекка сельхоһу бүтэрбиттэр, онтон кыыһым буоллаҕына медицинскэйи бүтэрэн билиим быраас. Онон кинилэр бу оҕолор бу оҕолорум Анна Кирсановна сүрдээх билигин даҕаны үчүгэйдик ахталлар. Кинилэр дьэ Анна Кирсановна маны маннык диир этэ, итиитик диир этэ даҕаны дииллэр. Уонна саамай үөрэллэрэ бу Анна Кирсановна үнэр кыыһым кэлэ сылдьан уже ити кинигэтин миэхэ бэлэхтээбитэ. Ону көрөн баран наһаа сүрдээҕин үөрбүтэ уонна дьэ Анна Кирсановна эҕэрдэбин тиэрдээр мин бэйэм хайдах даҕаны билигин кыайан бара кыаҕым суох диэбитэ. Ону тиэрдэбин. Уонна дьэ Анна Кирсановна уопсайынан наһаа кэрэ киһи, наһаа интеллигентнэй, наһаа борустуой ол гынан баран уонна өссө даҕаны дьэ бу төһө күүһүн кыайарынан үлэлии-хамныы сырыт бу эдэр коллегаларгар сүбэҕин-амаҕын биэрэ тур Бу биһиги дьүөгэлэр эмиэ оҕуруот үүннэрээри гынныбыт, сибэкки үүннэрээри гынныбыт, саас буоллун, Анна Кирсановнааны олох тарайа хиэлэн кэлэбит. Дьэ, ону хайдах гынабыт, маны хайдах гынабыт. Дьэ, аны туох эмэ сиэмэни булбатахпытына, дьэ, Анна Кирсановна хайаатар да баар буолуо диэммит, ону эмиэ кэлэммит умналаһыы, дьэ, мэнэйдэһии бөҕө буоллубут. Ону хаһан баҕарар Анна Кирсановна хаһан даҕаны аккаастаабат, сүрдээх үчүгэйдик өссө сүбэлээн, сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн биһиэхэ ол сиэмэтин олох буор босхо бачча өһөп буолуо, итиччэ өһөп буолуо диэн кымаахтаан дьэ оннук үчүгэйдик үүннэри маннык аһаан сиэҥ диэн дьэ оннук үчүгэйдик үүнүөҕэ өссө биһитини үүннэриэхпит инниттэн оннук наһаа үөрэн-көтөн олох сиэбит аһаабыт курдук тэҥэ буолан тиийэр. Онон Чаана Кирсановна доруобай буол, олох ыалдьыма, бу оҕолорун, коллегаларын ортотугар куруук маннык эдэр баҕайы көрүҥнээх, кырасыабай баҕайы көрүҥнээх, үөрэ-көтө өссө да үлэлээ. Тыл барар биһиги ыалдьыппытыгар Эхо экологическай программа тэрийээччитигэр Николай Петрович Колпашниковка. Ытыктабыллаах учууталлар, Бу оскуола үөрэнээччилэрэ хатырык олохтоохторо эйэни бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Ордук чуолаан Аана Кирсанованы олох биһиги улууспутугар биһи дьоммут кэккэтигэр биир саамай ытыктанар киһи буоллун диэн киниэхэҕэ туох баар үтүөнү баҕаран туран өссө олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу мин Ирдэһэйдэр, сиргэ-уокка ирдэһэйдэр. оҕолорум, ону кытары бу бу биһиги саҥа хаҕалаан эрэр хамсааһыммыт экологияны үөрэтии, экология кииригэ техническэй тугу бу аныгы үйэ техническэй возможноһын киллэрэ сатааһын көстүүтүнэн холобура бэйэтигэр фотографияны биһиги оскуолаҕа эмиэ дьарыктаныан сөп буолбат да туох да улахан уустуга суох киһи барыта ол гынан баран эһиги сорох бириэмэннэргэ аахайбат да буолуоххутун сөп сорохторго буоллаҕына эһиги аты боростуой көрөн ааһар дьыала курдук буолар буоллаҕына телевизор эмиэ холобура эһиги бэйэҕит үксүгүт видеокамералардаахха деген дьиэлэргэ дьоҥҥо барбахтар холобура ону ылаҥыт хайдах системалаан Ылаҥыт бу Анна Кирсановна бэйэтэ күннээҕи үлэтин барытын мунньан кинигэ таһааран эмиэ курдук дьоннорго кэс тыл курдук кэс тыл курдук хаалларыытыгар бу биир олоҕун биир түһүмэх бэлиэ күнэ. Бу курдук эһиги бэйэҕит оҥороҥҥут курдук таһаарыаххытын оҥоруоххутун сөп. Уонна учууталларга биһиэхэ творческай үчүгэй үлэлиир дьоннорго биһи курдук заявка курдук холобура биэрэбит курдук үлэлээҥ курдук биһигини биһигиннээх үчүгэйдик оҥоруҥ диэн. Онон эттэххэ бу биһиги үктэммит экологическай ыллыкпытыгар бу оҕолор биһи ээхэ диэн ааттыыбыт, эҥсиэбэ хоһуун оҕолоро диэн. Ээхэ ыллыкпытыгар ыллыкпытыгар Ваанна Китсановна бу биһигини манна ыҥыран дьоро киһитигэр аҕалан ыалдьыт быһыытынан олордон бочуоттаан чиэстээн аҕалбытын бу биһиги ыллыкпытыгар арааһа Анна Китсановна биһи ыллыкпытын эҕэрдэлээн суолбутун төрдүн арааһа ыйан биэрдэ дуу диэммин улаханнык астына саныыбын. Инньэ гынан бу биһиги тугун үөхпүтүй үбүнэн хаччынна биһи тугу даҕаны сатаан туһаммат оннукка баарбыт кыахпыт да суох. Онон бу бэйэбит үйэлэрбититтэн бу 94 сыллаахтан кэмэ группатынан баран кэлбит маршруппут көстүүтэ манна көстөр уонна манна хатырык оҕолор эмиэ сылдьыбыттара бааллар этэ. Иван Иванович командалаах сылы бригада сылдьыбыта. Аны манна Үрүҥ күөл диэн биһиги улуу күөллээхпит. Ол күөл көстүүтүнэн бу көстүүтүнэн биһиги Россияҕа бараммыт кыайыылаахтар ааттарыгар тиксибиппит. Манна эмиэ оҕолор видеокамераларын бэйэлэрэ бу маннык видеокамераны сүгэ сылдьаннар маннык ыраах сирдэргэ тиийэн Үрүҥ күөлгэ тиийиигэ манна хатырыганна манна кэлэммит кыайан айкик барбаккабыт икки хоммуппут ити бөһүөлэк анараттыгар. Итинник хүндэ икки тыраахтарынан айаннабын айаннарынан тиийэн кэлэр бар гусеничнай тыраахтарынан сылдьаллар барар. Инна ортун все-таки эрэйи көрдөллөр сырытталлар даҕаны иһин оҕолор хүндээх настроениелара көтөҕөн сүргэтэ көтөҕүллэн син үлэлиир курдук ананаллар. Уонна бу үлэлэрэ эфиргэ таҕыстаҕына бу үлэлэр бары эфиргэ тахсыбыттара. Онон эһиги куттала уолаҥҥыт Николай Васильевич диэбитиҥэр баран нэһилиэнньэни көрдөрдөххүтүнэ улахан туохтаҕыны тохсу туора булуоҕа. Манна Ленские столбы оҕолор бара сылдьаннар эмиэ группаннан сылдьаннар баран түһэрбит кииннэрэ уонна бу Эхо 96 бу биһиги туох диэн үрүҥ уоланнарга быйыл регатный маршрут группаннан элбэх уолаттар дьэ кыайабыт хотобут диир дьоннор тахсаннар бэйэлэрин боруобаланан көрөллөрүгэр бу Нам улууһун арҕаа эҥэринэн Кэҥкэмэ үрэҕинэн Ленаҕа тиийэ онтон дьиэтигэр тиийэ айаҥҥа айан суолугар ыҥырабыт. Бу хартыынкалары көстөллөр, онон уонна манна биһиги биир улууспут ытык кырдьаҕаһа 90 саастаах Винокуров Хаһый оҕонньор Үрүҥ Күөл туһунан хайдах бултааны, хайдах олорбутун туһунан ахтыы санаалара. Онуттан бу талан туохтаатым, куотуйалаатым, ону бу Анна Кирсановна дьэ үчүгэй баатык дьиэҕэр олорон эрэҥҥин сынньалаҥ, сынньалаҥ үлэмэҕэр көрөҥгүн биһиэхэ оттон бэйэҥ санааҕын үллэстэр, ону кытары туох курдук Оттон тугу эмэ эттэххинэ, тугу эмэ санаатаххына биһи үлэбит, биһи үлэбит маннык буола сыаналлар, ону баҕар сыыһа диэтэххитинэ биһи өһүргэммэппит, наоборот үөрэбит. Маны манны оҥоруохха баар этэ диэтэххитинэ биһи эдэргэ диэри ханнык баҕарар бириэмэ киһи үлэтин көрөн, киһи дьон сыаналыыра үрдээх астык. Оннук эрэ буоллаатабын. Онон дьэ Анна Кырсановна бу үлэбитин туттарабыт. Уонна Анна Кырсановна туох да сүрдээх үчүгэй инники өттүгэр кэскиллээх үлэни хаһан даҕаны кырдьыбакка, оҕону кытта үлэлиир киһи кырдьыбат диэн ааттыыллар, кырдьыбакка үчүгэй курдук үөрэ көтөһүллэр. Билин, билигин тыа сиригэр көрдөһөбүт. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын ректора Иннокентий Семенович Сивцевтэр. Убаастабыллаах биир дойдулаахтар. Бүгүн экология министерствотын эппиэттээх үлэһитэ Альбина Яковлевна бэйэтэ кэрэхсэбиллээх этиитигэр биир улахан конференция туһунан Рио-де-Жанейроҕа буолбут конференция туһунан сөпкө бэлиэтээн ааста. Ол кырдьык холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин көҕүлээһиннэринэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай конференция буолбута. Ол конференцияҕа 187 дойдуттан улуу учуонайдар, улахан специалистар уонна судаарыстыба салайааччылара түмсэннэр дьүүллээбит боппуруостара маннык этэ. Хайдах гынан хаалан иһэр дойдулар бу улаханнык сайдыбыт дойдулар таһымнарыгар тиийэбит дии. Ол гынан баран үөрэтэн көрөн, дьүүллэһэн көрөн баран эмискэччи соһумар соҕус түмүккэ кэлбиттэрэ. Өскөтүн ити сайдыылаах дойдулар курдук ньыманнан кинилэр барбыт суолларынан барар буоллахпытына, ол аата биһиги киһи аймах быһыытынан бу кэлэр 21 үйэҕэ олох симэлийэр эбиппит. Тоҕо диэтэххинэ, бу сайдыбыт сайдыылаах дойдулар тулалыыр эйгэлэрин үчүгэйдик көрбөккө, харса суох көлөһүннээн, алдьатан, кээһэтэн, хабырыйан, сиэн-аһаан кэлбиттэр. Оннук гынар буоллахпытына кырдьык быһыы ыла эстэр эбиппит. Онон тулалыыр эйгэбитин хайаан даҕаны көрдөхпүтүнэ, иһиттэхпитинэ, бүбэйдээтэхпитинэ, оччоҕуна эрэ биһиги тыыннаах сылдьыаһыкпыт диэн түмүккэ кэлбиттэр. Ол кинилэр оннук быыбакка өссө кэлэ иликтэринэ, түмүккэ кэлэ иликтэринэ, биһи киһибит Анна Кирсановна олох эрдэттэн ону билэр буолан, субу манна Хатырыкка алдьархайдаах үчүгэй, дьоһуннаах, кэскиллээх үлэтин саҕалаабытын улахан түмүктэрин, ону онтон бэрт кыратык хомуйа тутан кырачаан кинигэни таһаара охсубута олус диэн кэрэхсэбиллээх, олус диэн үөрүүлээх. Онон мин Анна Кирсановна игин ити бастакы ситиһиигинэн бастакы улахан ситиһиигин бастакы да улахан буолар урукку ситиилэрин өссө наҕараада гына ылбытын ол баһаан хэпте ол бастакы диэн буолбатах өссө биир улахан ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин уонна мин учууталым Георгий Прокопьевич Башарин этэн турардаах Кинигэ тахсааһына диэн бу үчүгэй оҕо төрөөһүнэ диэн. Ол аата Анна Кирсановна төрдүс оҕотун, үчүгэй оҕотун төрөттө. Онон бу кырдьык эн ол төрдүс оҕоҕун сүрэхтиир малааһыҥҥар кэлэн туран наһаа үөрэн тураммыт Тыыннаах сибэкки дьөрбөлөрүн мин эмээххиним Тапталаана Ивановна барахсан тахсан эйиэхэ туттарыаҕа. Уонна ити Сопрун Сэмэнэбиһи кытары иккиэн куолаан, көмөлөөн, өссө даҕаны үчүгэй оҕолору суруйа турун, Олуоха буолла эн кэллэктиибин, олуоха эн ити үөрэппит оҕолоруҥ, олуоха ити кырдьык кинилэр уоппутун бүтүннүү түмэн, олуоха ити кыра оскуола оҕолоро суруйбут рефераттара, ону таһаардаҕа төһөлөөх өссө туом тахсыахтааҕа туох да баһа. Онон үлэҥ дьаһаҕаланан эрэр. Күүстээхтик. Онон эҕэрдэлиибин уонна ити хайысханнан бара тур. Эҕэрдэ тыл барар улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнигар Надежда Гаврильевна Дичковскаяҕа. Убаастабыллаах Анна Кирсановна, убаастабыллаах Хатырык педагогическай коллектива, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн бу биһи улууспутугар сүрдээх дьомааны дьоро киэһэ буолбутунан мин эмиэ улуус үөрэҕин управлениетын тус бэйэм ааппыттан Анна Кирсановна итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Анна Кирсановнаны мин айас оҕо эрдэхпиттэн билэбин, истэбин уонна кинилэр бу үлэһит буоламмын бииргэ үлэлии сылдьарбыттан сүрдээҕин астынабын. Уонна кини ыытар үлэтэ хайдах курдук киэҥин, хайдах курдук киэҥ далааһыннааҕын, эппиэттээҕин, сүрдээх соруктааҕын, элбэх оҕолору хомуйа тардарын бары бүгүн бэлиэтээн эттигит. Онно мин ситэрэн хоторон биири этиэхпин баҕарабын. Анна Кирсановна бу Хатырыгар оскуолата буолбатах, Намары улууһугар буолбатах, бүтүн республикаҕа биллэр сүрдээх улахан букваттан суруллар дьиҥнээх учуутал. Уонна кини бэйэтэ сүрдээх эппиэтинэстээх киһи, ким да кинини соруйбатаҕын, ким да кинини бодуохтаабатаҕын иһин дьиҥнээх бу биһиги манна билигин Матрена Васильевна дэлби экзамены сатаатым, подвижник диэн тыл, сподвижничество диэн тыл хайдах сахалыы буоларый, саха тылын учууталаҕын диэммит. Оннук, оннук характердаах кини подвижническай Бу именно ити маан этиллибитин курдук экологическай иитии ханна да уһурукка-бичиккэ түһэн программа киирэригинэ Анна Кирсановна бу дьыаланы үчүгэй баҕайытык иилээн-саҕалаан бэйэтин хатырыгар эрэ буолбакка бүтүн бу республикаҕа биллэр суоллаах-иистээх учуутал буолан бүгүн биһи кинигэтин презентациятыгар кэлэн турабыт. Уонна кини учуутал хас биирдии учууталга үрдээн кыһаллар, мүһэллэр. Холобур, Салбаҥҥа биир учуутал баар, эмиэ не биология учуутала, уонна кини эмиэ экологический иитиини саҕалаан эрэр. Онно Анна Кирсановнаны кытта кини адьас Анна Кирсановна ол кинини иитэн үөрэттэн маннык гын дьаһайан өссө Салбаҥы кытта тиийиэх буолан тиийэ сылдьан бартын оннук дьарыктыыр хас биирдии эдэр учуутал киниэхэ обращайся гыннаана киниэхэ ким баҕарар туһаайан кэпсэттэҕинэ Анна Кирсановна ону бартын үчүгэй баайдык көмөлөһөн, сүбэлээн, амалаан биэрэр. Мин бэйэм холобур салайааччы буолбакка Анна Кирсановна тоҕо эрэ айас аҕа табаарым курдук саныыбын. Биһи кинилиин айас суруккаттан билсэбит уонна куртун Микииттэн эмиэ сүбэ-ама ылабыт ханнык баара түгэҥҥэ. Онон оттон бүгүн Анна Кирсановна мин үс төгүл, оттон өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна этээтэбин Анна Кирсановна улахан букваттан суруллар учуутал, улахан букваттан суруллар ийэ уонна улахан букваттан суруллар киһи. Онон Анна Кирсановнаҕа элбэх баай үтүө тумааны тыллар этилиннэр, онно бартыр холбоһобун уонна инники өттүгэр өссө таһаарыылаахтык үлэлээтин. Ити Иннокентий Алексеевич эппитин курдук, биһигини инникигэ, кэрэҕэ, оҕолору инникигэ, кэрэҕэ, айылҕаны харыстааһыҥҥа ыҥыра турдун. Ити кырдьык, манна үчүгэй баайдык эттилэр, биһини кырдьык айылҕабытыгар таптал уонна бэйэ-бэйэбитигэр убаастабыл, ол биһигини, биһиги дойдубутун кини биһи аан дойдуну бартын кини харыстыаҕа диэн. Онон Анна Кирсановна эҕэрдэлээн тураммын бу биһи сэмэй бэлэхпитин, улуустааҕы үөрэх грамотатын уонна кинини биир ыйдаах хамнаһын кээмэйинэн премия туһунан этэммин туттарабын. Кынтаҕаркаан, кылбаҕаркаан, кыталыччаан, туналынчаан, сырдыы иэйэ мичийэ, кыталыкчаан үҥкүүлүүр, күн күлүмэр сөтүөлүүр. Күндү доҕоттор, эһиэхэ анаан ыллыыллар Марта Винокурова, Людмила Дьяконова, саха народнай поэта Семен Данилов тылларыгар «Кыталык». Күн сиригэр үөрэ-көтө, кыраһыабай кыталык. Күн баһыйа кырдалларга Истиҥ суола букатын Кулгахпытын сыланньытар Кыталыгын ырыатын Кулгахпытын сыланньытар Кыталыгын ырыатын Сахаймах кута сүрэ Сири айы Кыраһыбай кыталы, Кыталыгы өрүһүйү, кыталыгы энимэ. Күннэбири, күөхтэбири, күн сирин дьадьатыма. Кыраһыбай кыталы, Кыраһыбай кыталы, Кыраһыбай кыталы. Тыл барар улуустааҕы айылҕа харыстабылын комитетын начальнигар Михаил Сидорович Поповка. Уважаемая Анна Кирсановна, разрешите мне от имени Намского комитета охраны природы горячо поздравить вас с изданием вашей книги и выразить наше глубокое уважение и наше глубокое уважение и благодарность за ваш нелегкий и благородный труд. Я считаю, что Анна Кирсановна это человек, выдающийся человек нашего улуса. Она работает ради нашего будущего, поскольку она прекрасный педагог, обучает наших детей, это значит наше будущее. А во-вторых, она работает во имя сохранения родной природы. А все мы знаем, что человек не может существовать без природы, а значит его будущего не может быть. Поэтому я еще раз хотел бы поздравить ее с, с этим достижением, поскольку я считаю, что в наше трудное экономическое время издать книгу – это большое достижение, это успех, можно сказать, подвиг. Тем более на нашем поприще, когда в настоящий момент в основном люди не понимают то, о том деятельность природоохранных органов. Это очень трудно, например, убедить, доказать. И вот именно то, что вот есть такие люди, как Анна Кирсановна, Николай Петрович, я верю, что наша республика все-таки достигнет своего успеха, у нее будет прекрасное, хорошее будущее. Ну и сегодня очень много слов прозвучали, хороших слов в адрес Анны Кирсановны, и я от имени нашего комитета присоединяюсь к этим пожеланиям. Хотел бы поздравить, еще раз поздравить ее с этим успехом и пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия и дальнейших творческих успехов. Но чтобы ей хорошо работали в дальнейшем, в качестве помощи я хотел бы вручить ей удостоверение общественного инспектора Намского комитета охраны природы за номером 1. И в качестве, чтобы она не могла не только пропагандировать, а уже принимать какие-то меры нерадивым товарищам. Нашего небольшого подарка я хотел бы вручить 1 миллион рублей от имени нашего комитета. И большое вам спасибо, низкий вам поклон за ваш нелегкий, но благородный труд. Большое вам спасибо. О, доҕоттоор, орто туруу дойдуга иэгэйэр икки атахтаахха иитиллибит ийэ буоруттан Күндү сир күн анныгар көстүбэт эбит. Ол да иһин Сахам сирэ барахсан санаабыттан арахпат эбит. Кини бүгүҥҥүтэ мин кыһалҕам эбит, кини кэскилэ мин дьылҕам эбит. Сыанаҕа Петровтар дьиэ кэргэттэрэ. Көмүс түөстээх күөрэгэйим, алтан түөстээх далбарайым. Композиция. Күндү Анна Кисановна, эйин кэрэ-били күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Олоххор дьолу, хоргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарар. Кэрэ ырыла, кэрэ чычаҕы, күн аҕалах, күн айы сырсабын, күн сүргү баҕалах, күн айы сырсабын. Хаалылатан кинини ситэми, Ошеме тугаттан өрөтүн истими, Ошеме тугаттан өрөтүн истими. Тыл барар айылҕа абылаҥар уһуйан кинигэ авторыгар Саха Республикатын үтүөлээх учууталыгар Анна Кирсановна Романоваҕа. Наһаа долгуйан да хааллым. Прямо юбилей курдук буолла. Уопсайынан дьонум-сэргэм үлэбин улаханнык сыаналыыр эбит диэммин туох даҕаны наһаа астынным, үөрдүм, долгуйдум. Уонна оттон үлэм сыра, сыралаах үлэм таах хаалбатах эбит диэн түбүккэ кэллим, өссө даҕаны үлэлиэхпин, айыахпын баҕардым. Оннуттан бу бэйэм өр сыллаах үлэбинэн дьону агитациялаан, өйдөтөн, айылҕаны харыстааһыны пропагандалаан кэлбитим дьон өйүгэр-санаатыгар иһин үчүгэй өйдөбүлэ хаалларбыт эбит уонна бу биһигини биһи үлэбит уоппутун батыһааччылар, кэрэхсээччилэр, салҕааччылар баар буолан эрэллэриттэн наһаа үөрэбит. Ол курдук биһиги оройуоммутугар экологическай хайысхалаах Салбаҥ орто оскуолата баар буолла. Бүгүн кинилэр кыттыыны ылыахтаахтар этэ. Дьэ ыраах уһук нэһилиэк буолан ырааһа транспорт иһин суоҕа мэһэйдээтэ быһыылаах. Хайаан да кэлиэхтээхтэр этэ бээһэ киэһээҥҥэ диэри. Уонна буоллаҕына Хомустаахха эдэр учуутал Заболоцкая Дарья Михайловна первый кылаастан быйыл төрдүс кылааһы түмүктүүр экологическай хайысхалаах кылаастаах. Первый кылаастан туох баар предметин барытын экологияны кытта дьүөрэлээн үөрэтэн кэлэр. Ол кэлэн билигин онтотун түмүктүөхтээх. Бу төрдүс кылаастар үөрэтэ сылдьар. Аны мин үлэм уоппутугар бу биһиги Хатырык оскуолата ыытар экологическай үөрэхтээһин иитии үлэтин уоппутугар быйыл Затон оскуолатын учуутала дипломнай үлэтин ситиһиилээхтик көмүскээтэ. Уонна оттон биһиги бу нэһилиэкпит социальнай культурнай комплекс диэн программаны оҥостон ыччаты уонна нэһилиэнньэни иитэр нэһилиэк кэскиллээх былаанын оҥостон үлэлии-хамсыы сылдьар. Ол онно биир сүрүн хайысханан экологическай иитии уонна үөрэхтээһин буолар. Уонна биһиги оскуола буоллаҕына сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын тэрийиини эмиэ экологияны кытта хайысха экологияны кытта сибээстээммит экологическай лааҕырдар тэриллиэхтээхтэр. Уонна биһиэхэ элбэх семейнай туохтар семьяларынан элбэх дьиэ кэргэттэр бу экология үлэтигэр кыттаннар бүтүн бу нэһилиэк эрэ дьонун буолбакка республикаттан Максим Кирович Амосов 100 сааһын туолар юбилейынан сибээстээн элбэх делегация кэлэрэ күүтүллэр. Уонна сайыҥҥы өттүгэр бу теплоходунан устан кэлии программата баар эбит. Республикатааҕы дьахталлар дьиэ кэргэн демографическай политика комитетын былааныгар киллэриллэн сайын Омосов музейын көрө, Омосов төрөөбүт нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, сирин-уотун, үлэтин-хамнаһын билсиһэ элбэх делегациялар кэлиэхтээхтэр. Онно араас састааптаах делегациялар, улахан дьоннор даҕаны, оҕолор даҕаны, элбэх оҕолоохтор диэн элбэх конкурстар, олимпиадалар кыайыылаахтар оҕолор диэн, в общем, элбэх делегация омук сириттэн кытта кэлэллэрэ күүтүллэр. Онно биһиги эмиэ экологическай программаннан бу дьону иитэр, үөрэтэр, оҕону иитэр-үөрэтэр үлэбитин билиһиннэрэн, лекционнай пропаганданы таһынан кинилэргэ араас экологическай мероприятиелары тэҥҥэ ыытар, күрэхтэһиннэрэр, кытыннарар программаны оҥостон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон биһиги бу үөрэппит үлэлээн кэлбит үлэбит улахан түмүктээх буолбутуттан улаханнык үөрэбин. Бэйэм үөрэппит оҕолорбуттан уонча оҕо биолог учууталлар специальностарын ыланнар үлэлии-хамсыы сылдьаллар уонна икки оҕо билигин манна бэйэбин кытта эмиэ үлэлии сылдьаллар. Уонна бу экологическай иитии үөрэхтээһин үлэтинэн бары учууталлар даҕаны тэрээһиннээхтик уонна кэскиллээхтик былааннанан эмиэ үлэлииллэриттэн наһаа үөрэбин. Син эппитим, хаҥарбытым, үөрэппитим, такайбытым таах хаалбатах эбит диэн үөрэбин. Уонна бэйэбин салҕааччылар бааллар диэммин бүк эрэнэбин. Оттон бэйэм оттон бу төһө кыайарынан, төһө, төһө күүһүм кыайарынан өссө даҕаны үлэлиир баҕалаахпын. Оттон аны олох урайан хаалбакка общественник да быһыытынан мин өссө билигин уруоктан иҥинтэн хайдах эрэ наһаа мэһэйдэтэр буоллум дии аатыыбын хайдах эрэ кэлиэхпин барыахпын элбэх сиргэ сылдьан көрүөхпүн истиэхпин үөрэтиэхпин сүбэлиэхпин аммалыахпын баҕарабын онон уруок биэриититтэн босхолонон тураммын общественник быһыытынан өссө үлэлээтэхпинэ өссө даҕаны били этэргэ диэри оҕолор өссө төрөөн таххыахтарын сөп курдук кинигэлэр өссө уруллуохтар этэ Оччоҕуна хайдах эрэ билигин оттон оҕону иитэр-үөрэтэр киһи итак даҕаны барарым-кэлэрим наһаа элбэх курдук, онон мэһэйдээх буолуоҕа билиилэригэр-көрүүлэригэр диэммин добровольно оннук үлэҕэ көһүөхпүн баҕара сылдьабын. Уонна оттон бу бүгүн наһаа үчүгэй истиҥ-иһирэх тыллары эппит бары единомышленниктарбар диэххэ наада, бэйэм үлэбин өйөөччүлэр, көмөлөһөөччүлэр кэлэн кыттыыны ылбыккытыттан уонна наһаа үчүгэй истиҥ баҕа санааларгытын эппиккититтэн наһаа үөрэбин. Эһиэхэ туох бааргытыгар барыгытыгар эмиэ ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабыт. Убаастабыллаах ыалдьыттар, учууталлар, үөрэнээччилэр! Бүгүҥҥү Анна Кирсановна Романова Айылҕа былаҥар уһуйан кинигэтин презентациятын торжественнай чааһын автор кинигэтигэр киллэрбит түмүк тылларынан бүтэрэрбитин көҥүллээҥ. Саха кэскилэ кэхтибэккэ, кэлэр кэмнэргэ кэнчээри ыччата кэскиллээхтик сайдарын, үүнэрин туһугар киэҥник кэпсэтэн, суолу-ииһи тобулан, өйбүтүн түмэн, сүбэбитин холбоон үлэлииргэ ыҥырабыт. Баһыыбаларым. Бүгүн биһиги биэчэрбитигэр кыттыыны ылла Василий Петрович Еремеев, Саха сирэ хаһыат корреспондена.